abrio e leo au se siliva po se mataua o a uole palapala wa e fausia ina I love Fatusa. Leo au se auro o se abrio
Ule taimi se yo ufaya tu usulo molana. Se I efusi mapo mai itatele imalana. E pese tawa tu imaila uonanga. Ua motu si ala tama futanga. Elena lo oe. Se ia umala umana. Taita ilo lima iala ole tusipa ia ina uo matua na unili watu lipia ewi lava ina ele fia fia aisa ele tu ula fo ia olo alofa wala ile ni manuia. Say yo ufaya tu usulo molana. Say I efusi mapo mai itatele imalana. E pese tawa tu imaila uonanga. Ua motu si ala tama futanga. Elena lo oe. Say ia umala umana. Sa alei puvai Masa alei puvai Ai sauhia e alu e manuia lau malanga Ole a umufo a ua malama lama uala Ole a umufo a ua malama lama uala Ili ule taimi se ya ufaya tu usulo ulana Se I e pusima po mai itate imalana Say
Ya, ano lang ulit, pali mo lang sa Phialofa'i. Le mai tau atu ia lea ua taunu mai le sao le suga le faafeagaiga ia mai se foʻi le atou o le a faatinoina le tatou sauniga
te loa leo toi mamau ia ona a matalia lea. Ia ia te au le ava ma le whaaloa tele ia o te whawheloa i tuai lau sunga le teitai ia ai mese fo i le maulunga i sunga i whawhengainga ia uan whai ona awai mai le sauninga whale ainga ia o le atali ia Misiafa Nathaniel Lene ia e whatalo whatafoi pa ia i ainga na lua o mai masani le ngata fo le na ya pa ia fale malo pa ia fale kalesia o mfai ona tato mafuta le aso fatalo vat foi ya ila to lo mfai ona mafuta mai lunga lo penga te failangi tal tono to tele ya safia wai mai lava i sauninga le atali me se na yo matu tau ainga i Samoa au se talia America fea lava le nei la langi o lo mo mai ai le tato po kalame ma to te fafelo ai atu i le ava malfa lo tele a ole a matalia le tato sauninga ia e nei me fie failo atu le fale nei ia e te ua a topus fala lava fa fosei ia o tato fai to ala fa nga tato te anga i matuai a itua le kapaka ia ina im faiona tato sempolo mai o tato fale le ta u sei tu lo ia o lo ili tu to mtau ile anga ia tu to ia o fauto ina fo ia o le pula mota ia matua fa sa ina le tau mafatapa ia po le vape foi ia tato tau si tu la fono ia ua fa peona tuina mai tanton fo na o to tau li mai na le pokalame o le aso ia o le tatou whaasolonga foi le na o le a whaatino ai le tatou lotu whale ainga ia e pei o na tāpena ina ia e taito mataunese a mai al nei sauninga ia wai ei tāpenanga a inga na lua le mai tau atu tolu se lau tatou ia le a wai mal sauninga nei lona winga e te tau foi ona tolu se lau tangata a wai atu i le mota Samoa na atu ai fafo fa o le melo ele official consula o na wa tape nai foi ia e taito taunese ai mese ai ngana lua ia se tato fia ia o le tato pokalame ia o le tato fia ia mo le atali i vala au ia i le tu le tal sanga toi mal falo ia tato a wai uma se avano le lei foi e mafuta io tato ainga ana le ai ia Misiafa e tato te le Fealofa'i foi ia ma tato toi mafuta ia o le ala ua fai lo tuai le tulanga ia lo wava ma lo falo lava I would like to welcome family and friends, especially those who are watching us on the live stream. It is an honor to have you here, to be part of our farewell for our son, Misiafa Nathaniel Lene. I know a lot have traveled over from Samoa, Taunese's family, and so has Taito's family. We have family that have traveled over from Australia, so it means a lot to Taito and Taunese that you are here today. And let's use Nathan's heavenly trip
as a way for us to come together as a family. It's like a reunion. And it's also a celebration for our families. So without further ado, I would like to hand over i le taitai o le sauninga mo le amatali o le tātou whaamuamui, whaafetai. O rea ua whapai atu le whongo le nei aso. Ea, ua ia toi sauninga o le atiri. Ea, pe o na tātou o whanga poto ai ili nei tū aso. Me ne te o fo la ia iso mantu leo. Ea, o le anganga o le whaafetai. I le anofa ma le anga le leo le atua. O mai lau tō soifua ma sa tātou ola. Tātou poto. E pātupatia le na mea anofa. Ea le suafa, ea le soifua o le atiri. Ia Misiafa Lene. Ea o tātou whaamamae maamia. E le tātou matai le langi. Ea o le maenga o le asa so ai o le tātou tapuainga o le ia matai na aloa ia le tapuainga. Ea o le mori mai o lofaanga. O ainga, o mai pele mai e ne tali mai inga na lua ea lai teu fungala au ea mapale pe ona saunia mo nei aso. Ano vai atu pale tu yo e leile au mai loa. Ea pe a whai o iei ni fuafuanga whapena ea male a whaasauina o le tātou Jaime. Oh,
la tātou tā pua I le tua. Te whanau no watu ia te oe, ma lau loto, lo watu ai, te whātua ia te oe, wane I wha mai na au. Wane I mita mai ia te au, o e ita mai ia te au. Neri ie e whailua mai ia te au o wala, a o mai ia te au, I au mga ala. E tātou te talo, o le nganga pa ia. Eni ie, o e sila mai, I lau whanau whātua o whanga poto. Mai a tunu ese, o nau mantou o mai, e mantu le viinga, ma le whaamanu, e taulanga I lau o fio le ani ie. O nau le soifua, ma le mea lofana e fua. I mantua o le anteri wa e toia ami. Tama whai o na paia soifua e tele. I lona, ola, I anso I iti lava na e fua I mai ai. Ui ai na ti ngā manto o mai le li evi ia la o fio manto. Whawhetai me uma wa e whai. Ano manto whantua tua o ena e mai e oi foi e ne toia ese. Ma pe foi le fa moe o mantu wola mantu fa nau lea le ni e fio meia pa patiso ina I mantu ma tau to lua I mantu uma o mantua au ngo aute o le anteli ma pe foi a inga na lua wo ma e masani ma I mantu uma I lo lava nganga pa ia foi ai le nei sau ninga I le nganga ma le fa maoni lava ia wha sili nai le vi inga o lau suafa pa ia. Ua mantou te talo ma mala au le li ala le suafa, Iesu ke riso lo mantou wha ola. Amene. Tātou toi pese I le tua, I le pese ua saunia I le ufoi pese.
le Porokalame, ia o le aso ai le whaitauina o le tusi paia, nea fionga paia le atua, ia o na so ai nea ma le tatalo. Ia o le mantou au vaa mo lo tau silafia, ni se le silafia i mantou ua taitaina le tātou sauninga. Ia o nei o tawita maliko mai le kalesia e whakasa le pā. Ia au le saunia le tuwhaitauina o le fionga paia le atua, le sunga ni whaiwheau, whengainga, e tauili ili o le kalesia AOT, ia o le ia au le saunia le tamā le toina ia iona le kalesia perperani ia le tātou tatalo pe a so i nā tuai. Ia, o le whaitauina o le fionga paia le tātou ali. Le fionga paia le atua, le atua tamā, le atua le alo, le atua le anganga paia. Tusi la maua il tātou tusi whaitau le nei aso, maua le luka, lua sifunu ma le whaa, whaitauina mai le whaiupu mua, se i whaangata le whaiupu e ono. O loo whaulu talaina le nei mata upu, le whaitau whapea, o le toe tū o Yesu na ye woti. Si mai alau whaafonga, a lau whaitauina. O le ulua i aso le vai sapati, wa lātou o atu ai le tuunga mau, i tawha wata. E ave mea manongi wa lātou saunia. O isi o whawhine o whaatasi mai lātou. Wa iloa i lātou wa whewhuri sai, wa fuli ese ina le maa nei le tuunga mau. O na lātou ulu atu lea i tutonu, ai le iloa e lātou le tino o le li o Yesu. Wa whememe a i lātou i le mea. Whauta foi, wa tutu mai a te i lātou tangata e tō lua, wa ofu i ofu pupula. Wa mātatau i lātou, wa punou foi i lātou, maua lātou pula i lātou i le ele. Una la whai mai lea i a te i lātou. Se ale mea tau te sā ilia. Ai ua soi fua o i woti. E leo i nei o ia, a ua tu. O tau manatu, i lona whetala i atu i ate o tau, ina oi Galileia o ia. Whamanuia mai le whaitawina le a fionga pa ia le atua, i le neia fiafi. Ono le suafa Yesu. Amen. Let us bow our heads in our prayers. Tia tātou wifoma te talo. E ma e walo mātou ngō whiata mai le nei tu aso. Leo poto mai lau whanau. O e mātutua se i o lava i nai whana witi. O a inga e lua, o wō mai ua masani. Toa tele whai malanga mai, whawhatu o New Zealand nei. Ai mai se whai o nisi i tū, o le nei e tunu uma i mātou uma. O leo poto e si i la mātou whawhitai ma le whamanu. O le vi inga ma le whane tanga e aona mātou wō foi natu i a te oe. A wā ua te tau ma ona mea. Le mātou whawhitai e pēr na tui natu o le mātou taitai. Leo wala whai i mātou i le nei aso fau. Mau le mana vaola mai a te oe. Hui lava i mātou te talitono o lo ala whai mai nisi i pua ngā ma whai ngatā. Ai whawhetai lo wanga le lei. Wa e taitai mai i mātou umai te tonu o le nei malu, o le nei fale, o mātou whao ngā ina. Ia ona o le mātou tāpua inga. E si ia tuaile vi inga i a te oe. Ma watu o mātou la ngona ti ngā, ona o le atalii ua e vala au iai. Ona mātou whapeane lea li ie.
E ui lava ua e vala awina le toa tele, le toa ititi. A o le toa tele o i mātou o lo e tu ua pēa i le nei lalolangi. O na langona le i mātou le anganga whaafitai. Whaafitai lo mātou tamā. A wā mea umaia mātou tele i mai loa. A wā vela u vala au i le atali. A lele ua poto i mātou. Wa leva e leo fe vaa iai. Leva e leo fe tala no ai. Leva fo i ona le fe ngana vaa i mātou i upua ua fionga peitai. O le nei lava aso, o le aso, o le fia, o le aso, o le whaamanu, ma le whaafitai. Ona o le aso fia, o le atali. E le wha meo i mātou i mea ututupu i leo langa. O a mātou talitonu. O le ala lea mātou te toe fo i atuai i ate oe. Amu ia le atali. A le wai vala au iai o i titilo na soi fua. Mātou te talitonu, ia. Wa sau whanga o ia i le au angelu. O na mātou whapeane le whaafetai le atua. Whaafetai alofa. Whaafetai anga le lei. Peitai le umai le ti ngāo i mātou ona o le vala au. Le tui le oti e le mawhai i mātou na alofia. Ai pei lava o na fisilingia le apostolo o Paulo. Fea o iailo tui. Fea lo manu malo. Ai ake riso le na fio mai. Le mātou te whawhitai ai. O wa o oe lava ke riso o e whātou i lalo le maliu ma le oti. O le tūnga mau wa le ais wawa noa. Wa e to e tū wa e soi fua manu malo mai. O le ata moni le o le wha o le tanga mo i mātou uma. O le au kirisiano e talitonu i ate oe. I o le mātou watu hale i o luma. E uiti ngā mawhaingatā o lo mātou o whenga iai. O mea ia o le soi fuanga o le tangata. Mātua na la whana wina le nei atali i le ali iei. So soani mo i la ua. Wai le mawhai lava. O le ti ngā o le oti. E le mawhai o na mātua o ese ai. A o e pai mailo mawhana whana. E le ngata ia i la ua. A o ainga na lua. O wō mei o masani. Fea lava i tu e whāle la lolangi. O lo whaafonga mai ai i lantou le nei tāpua inga. Mātou te talitonu lava. Pūno no i mātou maifo. E mātou te talo mo au wha mawhana whananga. Ina ia pai mai. Wha mai se lo wanganga i loto mawhatia. Ia mawhaia i mātou. O na mātou talitonu i ate oe. O le mātou woti, o le manuia leo i mātou uma. A wā o mātou wola, o le nā wa iou a ao. I ona whapeane leo i mātou, le ali ie, le nei lava tāpua inga i le nei a fiafi soso ani mai. Se taime mātou te whalongolongo, i upu wapoapua i mo i mātou e ala mai au fionga. Ia e whau wina le upu, whau wina la wauna. Ia ma whaau fale i o mātou loto, ia la ngona i mātou le mawhana whana mai a te oe. E ala i upu wha mawhana whana. Ia na mātou te talo lea i toe sauninga o le atali o loto toe mo le aso a tae au. A o iai lunga o le whonga ele. Ia iai le alofa ma le anga le lei o lau a fio. Ia maua i mātou ma lava lo fi le mu. Ma ia au lia atua i mātou le manuia. Ma whatau nuina mea ma lava ma fuanga. I le manuia mai a te oe. O mātou te talo ia le ali. E leo noi mātou ma se ma whaale tonu. I mātou ma lava le aise tasi sao. I ona mātou whātou ese lea. Te lea mea mātou te se ai. O le wāwhea ngai o le tasi le isi. O mātua fo i whanau. Ia ai tainane le wāmalau o fio e māma māsiasi. O wā usolia pēr i mātou. I ona mātou whātou ese lea lo mātou tamā. O alawani o mātou whale tonu. O ao mātou se o whaia. Mātou te talitonu mea malava o mātou whai. O se ma leu ai i mātou le wā malau o fio. Whātou ese lo mātou tamā. Se e wha ngalo i mātou uma. Talo ia alatu le suafa o Yesu Keriso. O lo mātou wali ma lo mātou whaola. And everybody says,
Amen. Ia, o reo o le teimi o tātou mōri mau, se teimi tāua, o ai lama i mau le amanoa e mōri mau, ia, na ua sila sila ane le porkalame, ia, e mua lama mai le toso o tuai, ia, tātou o pe le whaasolonga le nā, ia, ana o le whautuanga lava, ia, tātou, hoi e, o le aso whaapenei, ia, maseni ana se e le whaanga ina o le amanoa tāua, ia, o le vi inga o le tua, ma le whaafitai a tātou, le soifua ua, o toi vala au ia le tātou matai, ia, o le anganga lea, ia, mo le tātou mo, i mori mau, ia tātou te pati a le whiwa, o le atari, o tātou tau mawai, peo na iaile nei aso, ia, peo maia matala maia au, ia, mata tātou mori mau, soifua o le atari, ia, Misiafa Lene, ia, peo na iaile nei aso. God is good all the time. Praise God. Ia. E au aina motu le pā wailoa. Pe yo lea upu. Nei tau mate se isi. Po ai le tei nei titi le tūtū mai lunga yo. Ia po si lo matua le wai lunga yo. Ia lo tau sila fia. O lo ingoa o te lo te. I le taimi nei. Pe au tau mai tau ina se savadinga mal fola unga. A alo mawhana wa Susana ma le ala I fola misa. Wa tu ua mawhtanga mwhanau. Peita ia nei, ele tu ua ai ainga. O lo o whapena pea. O na iaia sui. La te tau ave, tina, tama, I te tono ainga. Ia, o lo tu laila, o le taimi nei. O le wa whai au, ma te tasi fo o whatina. Ia tau nese, ia malawhionga ia taito, Louis Lene. I tonu I ne New Zealand. Tula ia tula malo whaalo alo. Soli tiu ina ai le pa ia ma le mamad. Sui le sunga le taitai o sauninga malona au wa. Ia fio nisi o whaafea ngainga mo lato whalitua o tatou mafuta. Le pa ia lasi o le tatou mafutanga. Paolo mangafa, ainga na alua. Masalo foi, o iei nisi malanga mamau mai. O e pele mamae la lato mafutanga. Ma le tama lea. Le ngata ilea. O wo ma e masani. O e lato te sila fia, taito matau nese. Ma le tama lea o Misiafa. Ia vi ia la lea tua. O le o tatou poto le nei tupo, le nei afiafi. Tatou le poto I nisi o mea, e ngata ilo tatou wha moe. A le tatou te poto, tatou te mau le aso fia o Misiafa. A wā e I ua le fia. E whapea la sa utala. Te tala ala umoli mau. Le salamo le 5 suma le iwa, whaipa suma le 1 suma le 7. Au. O te pese I lo malos. O te alanga fia le tai au. I lo walofa mai. Awana whai oe mo olo. Olo mawalunga. Na o malu ai. I le aso na pua ngā ina ia. Lo malo sie. O te whai pesenga pea I ati oe. O wā o le atua olo mawalunga. O le atua na lofa mai ia tea. E le toa ngāla upu le whai atu ia Misiafa.
ai au ngā telea, mō lau whanau, se tulau o rua paia. I le nei, whai ngā malanga, sa whawhenga e tasi alwa yaso. Tasi alwa yaso, nau mai ere tala mai sa moa. Ua mai Misiafa. O Misiafa. Mō lau tau sirafia. E iei alo nei ngō whapitoi tono lo ainga. A whape iese taimi tō te whaafonga o tā ua se sile ngole au wheno. Ia, o le ngona al tama le tono lo matu ainga. O whaasamua ina ia o isi au tamaiti. Ia le ngona whenio. Whai mailo, o oe la wheno. Ia o wheno la le adi le tono lo mafutanga. Matamaiti la iti o sio matu ainga. Tau sa ili asa wanoa e tala noa le leia ia tau nese. Ina o tau na ua umaile tala e winga ia Misiafa. Pei tai ane ai. Isi a tau nese mataito. E te tonu o le maota ngase ngase. Ai whaftai. Sa ia iawa noa e maua nisi o taimi. Na avato ela ngona whamalos. Na avato ela ngona ia tatai ai o la ufa moe moe. Tau nese. E sila fia le atua lumana i o na wheno. E sila fia le atua le manuia mo lau tama. O le nei la tai au. Ia, o sa utala e winga le tama lea. Tau sanga, umai malanga mai ai taito ma tau nese New Zealand. O le tama lea le nofo i sisi ainga. E sa ulo nofo i a te au mal tamau le ainga. E nena ma papa ia i. Ia, tau sanga lua o lua tolu. Na tu ua mafutanga ma tamau le ainga. Whainga tai e tama lea. Ina ua longo atu tala a nga i fiti. Ua malo lol to ina. Na o mato wa aia. Le ti ngā o le tama lea. E whainga taha fo ila le tama lea. I le mafutanga ma au. Ma lau whanau. Misiafa, o se pele i te tono lo mātou ainga. O se tama i tite fia fia. O se tama mahalosi. Ele iai sa mātou mai tau, ma se whai tau o seisi. O le mea nā le lang ngona ele tinga. Ona, o se tama mahalosi e whaate ia ale nei tūlanga na o ia wheno. Ai, e ui ai lea. E le fai loto a se tasio i tātou. O le tama lea a maua. A mato nofo lo fali. E mai tau ala e wheno. Tele o tangata e watu tono fali. In, out. Fai mai lo tala wheno. Nena, papa, is our house a community house? Fai atu lo ia wheno. Yes, it's a community house. Ia, wa aila utama lea, o atu whanau o isi au teine mātutua, ta tala mātou kusaisa, pule ia la tau, ta tala kapoti, pule ia la tau. Papa, nena, is our fridge a community fridge? Is our cupboard, is a community cupboard? Mea umal fale community, ya mea uma. Mea, oh, okay. O se utama lau whenu. Fia le tamaititi, ma futa le to ina. Po fea malanga le to ina alu moli tamaiti whainga ruenga i le tai au. E halu ai fwoi maltama lea. E a umiana o mai loa whaise tala. E loa e nena, sao al tā papa. Whai mato tala. E wha ngalo ngā tale tama lea. Ai ina uang lei loa se e vai o lau tama. O kasi whaingata, wal watu nei la mātama suelo na se e vai se i tu lou le marumar. Nena, ua ave le tangata lo se e vai wanga oi e tamaiti. O whai atu alu e suelo se e vai. Mā te i la whaliu maltama. Do you know, Nena and Papa, my shoes are not community shoes. Tala nasi au tama, e le ngalo. Le ngalo Misiafa tono lo mātou ainga. E mana tua pēr Misiafa. O le mea lea.
Tala tus pa ia. E te ia te au lau pule. Ai muli ane. E te talia mai ia o le manuia. Tātou te le popole. Tātou te le atu vale. Awa foi nei pei tātou nisi wale ai se wha moe. Ia halo tau soifua malo uola. E le atua I lona fina ngalo pa ia. Ai tau nuu ai tātou le manuia. Ia, o sa utala na ai te wala awa turoa. Ia, ngā solo mai lungal whanau le loma tua. O mai loa whamole awal wha mai mawal taimi. Ngā solo mai luma. Vai. O le la popo ai o anti o wheno. Mai. Ganei. Mai. Ia. Whao ngā le taimi. Whao ngā lu tutu luma I. Ia. Ta ulo ingoa. Talofa everyone. Talofa everyone. My name is Ira Onusemu and I am Misiafa's cousin on his mom's side. Misiafa was my older cousin who I always enjoyed hanging out with. When he came to visit us from Fiji, one of my favorite memories of Misiafa was when we spent time together the whole Easter holidays at Nana and Papa's house in 2023. During his visit, I learned 3 very important things from Misiafa. Number 1, Misiafa prioritized education. Misiafa always made sure he completed his homework before he would come and play a game, go on his laptop or watch TV. I saw a hard-working boy who always put his education first. Number 2, Misiafa always made sure to look after his younger cousins and sister, Masiana. He never made us feel left out and always tried to include us in whatever he was doing. Finally, Misiafa taught us to have fun and laugh often. He always had a funny story, crazy dancing, and heaps of different facial expressions to share. There was never a boring day when Misiafa was around. His laugh was loud and contagious. Thank you, Misiafa, for being a great role model to me and my siblings. We will miss you. Sleep well. Love you heaps. Can we move this? Talofa lover, family, friends, and guests. My name is Lani Te'egran. I'm Feno's cousin, sister, and twin. To be honest, it's hard to be here. I never imagined that I would be standing here for such a sad occasion. Feno and I share the same birthday, 19th of December, 2012. He's older by several hours, but this is why our families call us twins. Please note, however, me and Feno never ever said we were twins. Instead, we were tweenies. Although the two of us are tweenies, there's a lot we don't have in common. I'm shy, and he was never shy. He was always willing to put on a performance. Oh my goodness. He loved to dance. It didn't matter when, where, or why. If he played some music, he would get up and dance. I have several videos of us kids all dancing in Nana and Papa's living room. Feno was smart, very intelligent, and a diligent student. 2 years ago, we both spent the holidays at Nana and Papa's.
He would often go downstairs to the table and complete his homework. I got into trouble from my mum because I wasn't doing the same. He still found the time to have fun and socialize with family though. Fennel, as you may know, was not a small guy. So that would lead you to think that when you tickle him, his laugh would be like, ha, ha, ha. The reality is he would squish his head into his shoulders like this and laugh with this high voice that would make you think it was a girl. After this vacation to New Zealand, he sent me a guitar magnet from Fiji. It's colourful, has gorgeous patterns, and has palm trees carved in it. Now, only recently, I got a better look at this magnet and discovered that it is also a bottle opener. Don't know what he was implying with this. Fennel, you know, we were supposed to grow old together. We were meant to get an age where we would both go to university, get a job, and complain about our mothers together. Every upcoming birthday, I'll remember you. Though your humor, voice, and smile is gone forever, I still have so many memories. I miss you, brother, but heaven is lucky to have you. Good morning, family. Good afternoon. Yeah, wale lor game, whatever for the aso. O lo ingo sai lau roti ono semu o au o le auntie afeno. Sa le kanyi. Ya ol kamalea. Loa muele langa nena, ya le la faile kala, au le fasia a wailoa. Ale ai au, ya le kamalea. Angau au, ngalu mo moli kau ngese nga fiaru ka fau ya Lewis. Yeah. But you're younger. But I was younger. See, I was a very obedient sister. But when Nesse told us that she was expecting Feno, we were scared, but very, very happy, because he was a blessing. And so during that time, me and Nesse were trying to find a name for this boy. And, you know, come up with, you know, fancy names, but Nesse wanted something that had a good meaning, a strong meaning. And so we went to the Bible, and we came up with a few names, but the name that stuck out for us was Nathaniel. Nathaniel was a prophet of God, and his name means a blessing from God. So regardless of the situation that Feno had come through, he was a blessing to our families, blessing to Lewis's family, but most importantly, blessing to us. This is why we are all here, to celebrate him. So Nesse, it's going to be short because there's so many people. But Nesse and Taito, thank you for allowing us to love him, to call him ours. And even though we didn't want to see you, Nesse, when Dad passed away, we only wanted to see Feno. We thank you for bringing him to celebrate Dad's life. And we thank you for allowing us to be a part of his life. It shouldn't be this short. But know that we are always here for you both, and Masiana. So we love you. I manuela malanga Feno. Ia, moe file mu. Tai. Fatalo fatu pa ia man maru le afie Lene tai au. Mamua fatalo fai tai sauninga. Sunga li whawhiangainga, latu whaltua. Ia, ele to e moli mau atu ia Feno o mana whai atu ele tina ale matu o moli mau. We've only just come to the realization that we have lost our boy. Throughout this week, ele matou pisi. Ele arranging of our boys' day that has helped us
to come to terms with his passing. Because like what my mother said, it's a shock because he's a brilliant boy, an amazing young man who is intelligent, full of life, and had so much potential. But God knew better, and God has better plans for our son. We know that Whenua is a big fan of the blues, so I have a presentation on behalf of my kids and my sisters. I reached out to some of my friends who are involved with in the blues in Taito and Nese. On behalf of our family, we would like to present this jersey that is signed by the Auckland Blues for our boy. Ole Kamalia. We always think ole amu ie o whenua. Because koe kiki a kamala kapi uma ole blues, ma le drua, ma le manu Samoa, e po e mai anga kama whenua. He's a very lucky boy, and I know that he loved the blues so much. So I'd like to acknowledge my dear friend Scott Mansell, who organised for this for whenua. It's up to you what you want to do with it. But this is for our boy to show that he loved the blues, and also that they send their regards and their love. And thank you for encouraging him to enjoy the love of sport, rugby, and for be one of their greatest fans. Whawhitai. Ja. Whātulou te tai o sauninga misi fwoi o whainga ruenga. Whātalo whātufoi le whai o tātou poto i urua i sauninga o le atali nei. Ia Misiafa Nathaniel Fealofa'i Lene. Ia leala a mata atun matou mo mau au. Mo silfia o o liva misa i o tuangane o taunesi. Ia leala a mata atun matou mo mau el matou a inga. Ia so o toi mau ia wha uma tuere. Le fine el matou mo mau. Marangang wha rualu. E momona o whatalo whātu I lau sunga taitai. Whatalo whawhoi I sunga I whawhia inga mo tō palitua. Whapere pa ia mari mamalu a inga ngalua. Wo mai maasani. Mo tato muli mawina le aso fia le atali ia Misiafa. O au o whale soa o lima misa. Ini mama sanga mele atali nei. E silva vallat. E pei lava se tulole saulinga. E pei lava se tamaitisi no whana wina I lo mana. Mai lava I luna lai titi. Se ia o ena wala aule tuea te ia. Sa o tausi. Ma whapelpele ia te ia. Pei lava o sau tamamoni. O Misiafa mai lona o langa mai le lai titi. O te whaaia lava. Ma ua mali tina. Ua alu tina ia Susana. O tina lea tau nese. O le whai aso ia nei tamai titi a tea. O haa lava mea ma lava mana ai Misiafa. O te whai a lava. E whai mai an mato whale. Wa hakili ia Misiafa ia ke au ma me whai ai.
O se whamanianga sili lawa I tono no matou a inga Misiafa. Ona se atali anga malu loto mawalalu e whai mea fia ai ese fo ele usta e helo atali o amosa on matama ai pei ai matua I se utama Misiafa o mea o malava pei ai matua tametitile o amosa ia Misiafa e o fo in mai taile o sanga pei ai matua stama ai matua ai Misiafa au Misiafa e tali lava le loto maulalu so se taimi lava e malanga I tau nese maolo pon fono tanga I taimi whea mato mafuta I Samoa a o whainga luenga fo I la ua e mate nofo lava manea tali e le tatai alu ese maa ua marwhana Peo le mea nā ua matua I misia I lava na mafutanga malea tali nei. Sa rilo fo I manatu o se taimi nei o Misiafa. Ina wato e fo I atu fo I Misiafa mo na matua I ngaluenga I fiti. Na latu lava matua nofo le matua hainga I sata puwala pa pena ono matua matua nofo I fasto. Ia e mana o lava Misiafa mo te o matua fale fasto. E mau te nonofo ai, mo mato mo moe ai, mau te fia ai lava. Ia e peitai, e pule lava le atua. Le hafo ele whaini tāla mafutanga ma le atali. Ai pule lava le atua I ona tangata. Misiafa, whaafutei tele lava ia te oe le atali. O te ngona ina o e fia o e whaatasi malo matai. Ai paua lea, e le ngalo oe I le loto. E misia lava oi te mi unga. Ai aluia oi le atali pele. Manuia lau malanga. Whaptai malo wavanua. Ia la whailo se mori mau le atali ia Misiafa. Nea ona I upu ar ke nese lua sunua lua e whaavai se mori mau. Whapea. Tali mai leo apero amo lo watali ie. E au mai ele atua sta mai moe mana e whai a il tauranga mu. O na o whaatasi e leo I la ua. O le matou mafutanga pe fo yon ta ua le matou a inga malatari ia Misiafa. Mafana tele ua e tele o taimi pe ia Misiafa e le uniona matua taitom tau nesi. Ia wa afia fo le vaenga le pisi e tali la vara aulia ma o la u. Yon tia ia leo stamo Misiafa ia matou. Peo le ala le onga muli ale na oi nei Misiafa ma taito I le pa. Fiu e tau anau pe ana le tau fasi e matua. I las whareile rea. Tau anau o mai sa tapuala alu Misiafa lafi. E re fiar. Ia te ufo I mai la so sa. Ia o mai lo whama I mai Misiafa. Whama I mai me anau Misiafa aso ngā fua. Ia matu o ave whare mai. Ia mai fuala au. Ia whaile tui aso lua. Ala so lulu lai le uri. Te aluatu fale. Au ese ara wai a Misiafa o te aluatu na ta oto mai a Misiafa. Ia u failo le matua inga. Vili a taunesi. Fai e ku umanga me ala fai. Sa ue ave kamare le farma. Ia watu ara so lulu le tau fia Misiafa. Se o ona le asto ana I tinga ina I foale na umai ni ni usira. Ia vara au lo le tua le sa. E le fai ngofie ona e rei ei masisi o mātou na mawhau on taimi ia. E pefe on sa unoa tina au mawae ma tō whawhini. Whaangaronga tā i o wingo le atali nei. Ono Misiafa stame titi loto mawalalo. E le ei ani wingo Misiafa pe taua I misa mse stama I titi. Ia aluatu wha Misiafa. Ia no fua Misiafa whare na o TV. Ia whaasanga I Misiafa. Ia whaasaa fo I lo TV. Ia na wai uma mai fo I lo Misiafa matou tusida I in whaita ware Misiafa. Na o ta mawhau o stasida ta mititi poto matou a inga lumana. Misiafa pa o ai ana a onga man mea I lon finau. E leo sta mititi e wha mai mau vale le taimi e te whao I pe te whao a Misiafa I lumar whale mra whanau polo le fiafi. Pau ale mea Misiafa.
Vatu sauninga. A le tau fasia Misiafa. Ia le o Misiafa le vai. Ia ai mai mpa tau sami mai le o Misiafa. Ia fai maali ia ia arwal bele ia ia talinga lan sua. Ia o le fe au mo tātou mai se o tau alunga se mo mau mo ua taitom tau nesi. Mo si la fia le fai ngofi. Pe ona ufai tau ina nei leina maltus pa ia. O le tali na pero amo i le atua ina ufai mai sa akwa i osi le tau lang. Le fai ngofi no ve mal tau sanga umawai. Malanga atu maliu matu tina. Umalanga luenga i fite tau ua tupo. E o atu e asisto ino fate ia tua au taitu. Ua maliu ia tua au taitu. O mai ua tau fa aseto la tau mea msolonga le. Ia ele umaliu la tali. Ia tātou mauti noa. Tali fo ile apero amo. Mo tātou mai mesol tātou a inga. E taimi e mana o nga mamafa o le atua e o mai ati tātou. Uman faya apero amo. Tu ulona a inga e halu le nuku e whaasino atu. Maua fo ile o la tali o apero amo ia isa mai. A toi musu fo ile hanga. Turi ese nata mai titi. Ai le fo o ia isa ako wana to tasi la tali na o mai le atua e whamei le atua. Ave osi el tauranga. Ele i tatuari maina na whai fina ngalo le atua pe ona usta i apera. O mana onga mamafa o le atua. A o tua atuna i whaamanu yanga mo apera. Tatou a inga. Taitong tau nese mai tatou uma. Tatou usta i pea le whaasoa le atua. E pule le atua. Am ia foi tatou e Misiafa whai maangeru le langa. E le tu lafo ina i tatou. O tua atu o tatou talia ino mana onga mamafa o le atua. Lo fa tali mai manuia mo tatou. La fa ai uatu e la fine ma to mo mau so to lo ma to pese fa mai ma to mo mau. Patala fa tu le malu sauninga I la sunga tsa I le sauninga. Pa pea le au fainga luenga. Wa inga umo Misiafa ai mai se wo mai masani wo patuputu mai le nei sauninga fale a inga le tuangani. Wau o la sana I piula me le nese misa. Wau o le tua fine o le ali ilea ua alula na malanga. Ai le ai masitala na fai mai o afa. Na matou feo la fatasi ifo lava I tutono si o matou a inga I satapuala. Tafafao fatasi, a ai fatasi, fai mea fia fatasi. Ma le lilo I manatu. O le avala le mafutanga. O le matou tutupua e maafa I si o matou a inga. O se mafutanga mafana ma le Fealofani. O se tuangane loto mawalalo, toe alofa. E peia mate matutua ai ma le alii whaalonga tā leo a mosa ia afa. Ona o afa e tali lava I le ata. E le whasau noa foi. Pau lava le tūlanga o te iloa te le isi o tuangani. O le sifio ai tele. I le isi vai te mina malanga mai whafona mātua I whanatanga I la ngaluenga. Ai matono no foma Misiafa I fale ula. O te manatua pea na alolo ta mai whātau mai se mako matou ki le tae au. Ai na o le tasi le whalawa ma le supokeri e tasi na au mai. E le I whai le mako ki ai ua whai Misiafa ia oliva. Anko o ke le ma o ngai le ngā Falawa e kasi, koe au mai nisi falawa se lua. Ia na whai lava le manao o le lomatua o le ainga. Au ai e wha pele le whainga. Ia o le unga na uma falawa e lua. Toe li liu mai afa I le mea ai wha vevela mai le po. Wha mama uma lunga o le laulag. E pei o na winga ia e whaangalonga tā ia mātou. O na ole tamai titi e tau tala sa o mai lava I mea o lo o mana o ai. Afa e lei loa po o a whea o le a ngalo ai oe.
Aele ai se isi o mātou e whai loto, e pule pea le atua. Am ia ua maua so tua ngane ua whai maangelu I le langi. A inga mai tātou uma, tātou loto tele ua whaia le pule a le sili sili ese. Le ali ie a whai ua e sila fia se manuia ua e au mai mo Misiafa. Pule pea oe I mea ua e whaia. O lau lava whaitalia, mātou te manuia ai, ona o Yesu, Amen. O le a usu atu la upese e momoli atu wai, o ua lofa mo oe le pele I le loto. Ia, mua na o whātulou, I le paia o le manu nei, sunga I whawhiangainga, whata whaitauranga I fia wau fiam poto. Ia, oa, ngā pēr sau mōri mau, lo ua ngā ngai, whaamanu atuia o ia Iova,
O mea uma fo'i o tonu ia te au. Ia whaamanu i lona suafa pa ia. Ia whaamanu ina suafa o le atua. Mea sili mal taua ua whaia. Ia ili ne yasu. Ia oa o le nena o Misiafa i Samoa. Ua mawai Susana. Ia sa ma tausi fo i Septama o Misiafa. E whainga tā te le mafutanga. E le mawhai unang alo. Tup wa ai o Misiafa i tono le matou ai. O se tamai titi e whaalongo mausta. E le tai whapea tali e Misiafa seu. Tali lava i le ata. I le taimi wa mata o nā onga Misiafa i preschool. Ia, o le taimi lea na mateti e pasi e malau tama o Misiafa. Ia, whaasolo pea alo na o langa o oina. Se ia o atu lea pia primary. Ia e o le ia free. Ma lia te le lau tama pea mau lea onga. Ia a tale malo longa lea onga. Ia e o mai ngungu lava tamaiti a onga. E le ai mase tamaiti te tamo e mai whapea. Po a mai sa o mea ai. Ai, ua e whai ma mea tariea a mātua. E wala au mai ala tamo Misiafa. Ai re i o mai atea. O a mai sta mea ai. Patu, se sau. Matanga te le la wamiu. Ulu wala au mai o. Ala e o mai ngungua tamaiti. E tu le a Misiafa mwhai mai lantala. O te fia ai pi supo. O le pi supo lava le mana onga si au tamo Misiafa. Ia, ai fe wai matamaiti ma spring water. A o Misiafa e fe wai ma le kama ikula. E le tai na malie le mana o si au tamo Misiafa. I le fangu vai spring water le vatu e tau nesi. Ia, a whai au se spring water le vatu le whare. O te toe alu le ia whaatau watu le spring water la poa. Ia mase mea ai e malia i le loto o Misiafa. O mea ia e le whaangaloina. Ia whaapea nei lau atu ua le a onga mamu o moe le whale le pasi. Oka o se mea fia ia Misiafa i le tie le pasi. Ia ona tu ua leo le mamafutanga o Misiafa. Ai malanga mauna mātua. Ona o le walawina le malo i ngā ruenga pe o le whenga iai. Talu ai, o tausanga malava e fo i mai Misiafa pe asi mai mauna mātua. E vinga mai lava i atea. Ta o tie le pasi. Whea tu le sau tupe. Wha mai se e lava le $10. Ia, al taimina, ia o laina nā fo ia sata tupe. E o whea tu, ia, tau. Tinana i se whanau leo a mosa maulusan. Ia ai pe e whaapito lava lo ua lofa i se o tamala poa. Ia na maore tie le pas. O whai atu. Tau e ai se tamea ai o le KFC. Wha mai tala Misiafa. Se le ai. O au. O le keke pua a lava. Ia ai o le mele wala poa i se o tamau Misiafa. O le fia lava i le keke pua. Ia o la umuri maule al mamafutanga Misiafa. E le ngalo o e Misiafa. O se atali. E whaamalie loto. E whaamalie i o tamana. Ia. Tawina ia la malanga Misiafa. Mo ia oe wa e mapu atu. I le nuu wa saunia mo i tātou. Hai o le hausura o pese lea. O te whaamawai ai Septama. Pele o Misiafa. Pai mai nei, le ali ie, o lo mana.
Pai mai nei le ali e o lo wanga. Pai mai e leo noa masanga pai mai pa asolo atoa. Pai mai mafa atu mua u ilo oa. Touch me, Lord, one more time with your spirit. Touch me, Lord, one more time with your power. Touch me so many times before. Now I must turn you again. Touch me and feel me one more time. Ia Manuel Sauninga, Manuel Malanga Afa. Tai.
Ya. Dai, bayo ai. Ya baru mau mau. Jadi ya sebenarnya dia so mai mari. La so mai mari mau au ana jadi nei ya per mori mau e foi mai fiti na mesa iai pe ana sira fia mori mawina lo na soifua ya te re wo ya tedi re ngata ya na lava tu kulanga pe mori mawina foi le auta alo le plus po le truas ya po fe lava so se me ai ne tedi ai na wo o le wo fia foi mai la to upu ya mori mai no fanga e mori mawina le soifua ona tedi ya Misiafa. Oh, te riu fiti. Kura yatu male male awa male yau kama. Ipa ia male mamamu sawa ia kei. Makilo fo ipa ia mawe kumale ke yaso. Isu wao fa mpema. Ai kai ngane ipa ia male mamamu aina de mua. Ele pose lino. Pesau lino dei. Pesau lino fa toa fa aina fa sini ya kai to mutau nisi. Ono le toe se o na pele ya Misiafa. Ai osa fa pene tasi la mona tupu le tato se flama atoa. Ba o ava no fo e bono mata. Olea o te banwa sia ia o fau o so fina lano fa ke sia. Sa o to fa tanana. So mbale mai ai la o to sa o ninga fa ai. Ono le fia fai se sa fa ta wa e ma fatana. Baleata di pele ya Misiafa. Wao aina fitulu isele mai sa te sabai. Ma no vene mo ko singa ba o luna. Sa mo isu mai fit. Mama fita mo Misiafa, fata usala. Na mata mai a Februari, wa Februari tasu. Se yo mai ya mati le tau sa dei. No mai ale tau tua ro le tamau taito. Il tato office fiti. Taliwa tuai no lato ai nei Samoa. Ole a mata le mato mori mau. Si faso a pu anisio mato o fena do mai fiti. E masani uma ya Misiafa. Wa e fai mola o meni linga le ofisa pe a tua o e malo no fo. O lato fina o isi ma charity. When the new leader is hungry, wanting to eat something, and then
Even though he crowd or shot at Misiafa will always prepare the food and asking him in a doctor in the well-being kind of voice and ask the sister to come finish the food, finish the food. Yeah. Obviously, there's no words that can express what to feel during this time. Just remember Misiafa and just how he was a part of our office family, our family here. And knowing such good times with him, the kids, they had a good time with him. Remember him, always so humble, so quiet. And remember his presence here in the office, and we'll never forget Misiafa. I have a little message here from G-VAI. He wrote a condolence message for his friend Misiafa. He says, "Dear Misiafa, you are like a best friend to me, and you are my friend. So I wish you the best life in heaven. God will keep you safe always." Now you're gone, you left us with many good and loving memories. One day we will join that glorious flight. I think it's time for us now to say goodbye to you until we meet again. Mother Mama. Goodbye, Miss Love. Love you and till we meet again. Ole moni mau susuai, ole moni mau kadina, ole moni matua ora fana ole no foi sa mongro aina, ai sa mala mai su vai asia, e tau sana tele, mau ina fita mi Misiafa, ni mina, tau desse, alunis. Leo fata si mai kadina e fiti. Ai ora na moni mau tusia le na fo mai. Ole a feita unatu. Tu Misiafa, ni mina, Tonesse and Louis. Be still and know that I am God. Psalms 46, verse 10. I know that this is my dad's opportunity to share regarding his unique relationship with his mystery, his nickname for Misiafa. But I ask for the opportunity to add a few words to share with you, Tonesse, Louis, and Nina, my heart for you during this time of true grief and deep despair. I have said this to you, Sister Tonesse, and I say it again. I have never felt so much heartbreak for someone else, and I don't know whether my own heart will fully heal
from your loss. Tonese, I have known you and your beautiful family for a very brief time when we visited my dad in Suva. But I feel like I've known you forever. Your caring heart and love shown to our father while you were in Fiji was reflected by you and Louise, and especially your children, beautiful Niulina and your beloved Misiafa. This was the same heart that you all shared with my own family, and you instantly became my sister. Your small family was truly Samoa in Fiji for us, and I will always praise God for putting you in our lives. So I thank you for sharing your heart and your family with us, especially with our Father. Thank you for sharing Misty and Niulina with us. I thank you too for sharing your heartbreak and your journey with me and so many others. I will never pretend to know the depth of the pain you feel, but I am here to share the journey with you. While today is Misty's special day, a celebration of his life and the wonderful impact he had on all who came in contact with, including ourselves and our children, I believe today is your day too. A day to celebrate a faithful couple who God chose to be the parents to an amazing son, Misiafa. A day to celebrate an angelic little girl, Niulina, who will always be the only sister to her brother, who cherished and loved her like no other. Today is a day too that, as David the psalmist says, be still and know that He is God. Because the message, only God knows why, and only God knows how to mend your hearts and to fill the imprint on your heart that has been left scarred by Misty's sudden departure. And only God knows best is, and all we can do is to be truly still and know that God is God, God is good, and God is with you always. There is a beautiful saying that can only be fully appreciated in Samoa, and that is, "Emavaile ola, aile emavaile alofa." That saying is true today, because while Misiafa or Misty is no longer with you physically, He will live on in your hearts, and He will live on through you, Taunese, you, Louise, and you, Niulina. He will also live on in our hearts, and our outpouring of love to you three will never cease. Alofa aga ele mavaile, Kadinia, Charles, and the children. When one mountain is Sarina, the video of Fanawa over the University of Pony Australia. Samalanga by Suba in Watua over Tausama Tele. Mafitaunia in Misiafa, a penny Lina, Maola Matua, or one mountain is Sarina. Though his time with us was far too short, Misiafa filled every moment with a kind of light that left a lasting mark on everyone lucky enough to know him. I only had a chance to meet him a few times, but even in those brief moments, it was clear how much love he carried in his heart, especially for his sister Niulina. The way he looked out for her, smiled when she was near, and shared that quiet, protective warmth was unforgettable. It was the kind of bond that didn't need many words. Just the way he was with her spoke volumes. His offer was full of kindness, curiosity, and a genuine strength beyond his years. So to Louise and Taunese, your love shaped a truly beautiful soul. The way you nurtured and guided him was reflected in everything he did, and the love he gave so freely. His offer was a gift, and though he is no longer with us in person, his spirit will live on in every heart he touched, in every story that he shared, and in the unbreakable bond he had with his parents, his sister,
and his families. Ya Galilei atua lau whaina malama Misiafa, mai e maua ma kusanga fine e mui na leifo au alofo le tātou matai milani, no whaama o Sabina. Ia, ua lava o te toe mo li maua le ofisa, ma le whanau. I whaareo ai winga tau sa afia, ma le maua le tāo le atari a Kristi. A ofa utaraina misti se whainu kua tasi. I whaapiano na ato toa. O misti, o se atari e maia le tinu, ai le whaano mo ina le leo. E tumu le whaano alo ma le ama manu, e sanga whai e niulina e pei o ia matua. E le ni te vale, ai ese na matamuli. E le tai nanu, te amata le noa. Tali mai lava le whaasa moe se o sa ofisina, ma e se a sa o le kanona mātua o mami o le e tau lava o tau nese o Luis. Ia, tau fia poto, whaapea aine na lua. O minga whaamalo mataha ia o miski, ma le a o te o mau le vau o whatu maro o māma. O te mi umara o te ola o māna vai. Whaapea nā funu na ola ia misi. Tonu ya jao. Mami ya tele la malama misti, ono Yesu. Amen. God, you my friend, because you provide peace of it. Because you always have you help us get up with clean up our own thoughts. And he always take care of me in my dad's house. And he don't leave me whatever. And that's why I did it, Mom. Hi, my name is Ada. I live in Suva, Fiji. And the thing about Misiafa is he's funny, he's kind, he's always grateful for what he has. And I'm just thankful that he's been with us the last two years. And that he gave us lots of memories. He was kind, he was funny, and a little bit silly and naughty, but I'm still thankful that he was giving us all those memories when we didn't even know he was going to go. So rest in peace, Misiafa. I hope that we will see you someday in heaven. Right there. Hi, my name is Locke. My family and I live in Suva, Fiji. And Misiafa, he was like a brother to me. And during my time here in Fiji, Misiafa and I had already had a very strong and indestructible bond. Misiafa was so close to me that we decided to make a friendship connection, which we learned for only 2 minutes, and we got so good at it that we kept it as our son. Misiafa was very peculiar and intelligent. He was really different from the other kids, but that's what made him very special. Not just because he was a quiet kid, but he was one of those kids who had hidden skills. And when I found out he loved to draw, I decided to help him in those things by competing with him in little drawing competitions. I got to know Misiafa better, and later on, we became extremely close. I loved the way Misiafa would talk to us at school and here at home. I loved the way he used to help my little siblings and I when we went through hard times. And I'm so grateful that no matter what I did to Misiafa, he would always forgive me. Every time we go somewhere, Misiafa would seem very excited. He was very hopeful and joyful.
when we went to movies or anywhere. I love you, Misiafa, and thank you so much for everything you have done for me and my family. Rest in peace, and I hope to see you in heaven, where you are, enjoying your new life. Goodbye. Manuelo Malanga Misiafa. To our dear friends, the Lene family, over the last 4 years we have come to know you as a very close-knit family, so to lose one member is a devastating blow. Misiafa was such a bright young boy who was so good to the younger kids, especially Ezra and his sister Nina. We thank God for Misiafa's life. We thank him for letting you all be a part of our lives. Misiafa was a bright star and now takes position in the heavens. Ia manuia lo malanga Misiafa. We love you and pray for peace and strength for those closest to you, most especially your mom, dad, and Yelena. We will always remember you and the memories made here in Fiji. Sorry we couldn't come to your farewell, but we will join virtually to say our goodbyes. Tokitale, little brother, until that glorious day. Lolomas from the Danakamkama family in Sula. I had the privilege of taking Misiafa this year for year 7, and before that I knew him when he came, got to know him when he started at the school a few years back. And one thing that stood out with Misiafa was his friendly and kind manner. He was someone who was very respectful, so that stood out. And having him in my class this year, I got to know a bit more about him and the way he works and his attitude. And I can tell that he was one student who was very bright and also quiet. We really, once we heard the news, we really couldn't believe that we had lost this young man. And Mr. and Mrs. Lene, I want to thank you both for raising such a well-mannered boy, kind and respectful. And as his friends would have mentioned, he's funny. And they really miss him, and so do we. And our last moments with Misiafa was when his mom brought him to school to say goodbye to the rest of the class. And I'm glad he did that because you were able to pray with him and for him for his new journey. And I pray that during this time, the Lord will give you both the peace that you need, and take heart that it will be soon before you will be able to see him. And to Yelena, thank you for sharing your brother with us. The children really miss him and you, and we hope and we know that one day we will be able to meet him in the Lord's care. My name is Lily, and I've known Misiafa for 3 years. Most that I missed about him is his funny jokes and his smile, and him sharing his food with me. And I'm happy that he's with the Father in heaven. I really miss it. I'm in summer. Thank you, Mr. for being our friend for the past 2 years. Thank you for making fun and remember for us. Thank you for making us laugh and accompany us during our school times.
thank you. And wish the family sorry for that. For Misiafa's window. Thank you for the support. My name is Hannah and I've known Misiafa for 3 years, and for those 3 years I've really enjoyed being his friend. When we first came, I was a bit proud of him. When we actually finally had that time to talk, I didn't know that we actually have the same interests. So I just wish he'd come back because he was one of the best friends I've had. My name is Gemma Tisao, and I've known Misiafa for 3.5 years, and his personality was really kind, funny, loving, and forgiving, and he was really gentle. And he was the kind of friend who would sometimes get made fun of, but he would always be forgiving and kind to those who made fun of him. And what really stood out in him was how funny he was and what a great friend he was. And I just really miss Misiafa, and I wish I could say goodbye once more to him. Ia. O le ainga nei o taito i le pā. Manatu o le au le toe tā ea, pa ia mare malu o sauninga o le o umana whaafeiloai i matutina lea. Sunga i le au whaingaluenga mai se foi o le pa ia ainga na lua. Ia, sa mo o potopoto le nei aso. Au le amatou whaataua ina taimi, le angai toa tele foi i fia moli mau. Ia o le la moli mau atu mātou e, o taito e, to luon tina se taimi ona o ile o mato moli mau o lon tina mo yan fa na wai ya malon tina na ola mai ya o pepe e to ono la e lua la he's got 2 sets of siblings e ese siblings ile tina mo ya ai to tele atu foi si siblings lon tina na ola mai ai e uma foi la mai la to e fai atu la to moli mau ya le la mato wa ya le la mo atu ya o fele leo le matou nis, fai ia masui o le urmatua. God is good. All the time. All the time. God is good. Before I begin my moli mau, I'd like to give all the glory to God for giving us guidance, protection, endless love, and for bringing us all here together under this roof to celebrate the life of my dear cousin, Misiafa Nathaniel Fealofa'i Lene. Hi everyone, my name is Fealofa'i Lene, and I am one of Nathan's many cousins. Growing up, I would go to Samoa and visit my nana and papa during the holidays, and normally I'd see Nathan there waiting. Nathan was a very brave and confident boy. He wasn't really shy, but more loud and caring. When we were both younger, I would be watching him play something on his iPad, and whenever he saw me being left out or quiet, he would always include me. Even though I was older than him, he would always look after me. And it's really hard standing up here, because I never thought I'd see my little cousin going up. Nathan, I'm really sorry. I'm trying to be the strongest I can for you. But it's clear that you're obviously stronger than me in every way. In January 2024, I came to Samoa with my cousins, and there we had the funnest time of our lives. Nathan would be laughing, dancing, singing,
and drawing. Nathan has a very silly and fun sense of humor, where even in the days where I was really sad, he could make me laugh. Even if he annoyed me or made me angry, he knew when to stop and apologize. Nathan, I love you so much, and I really wish I could see you again. During the holidays, we would stay up laughing and talking. He'd make us laugh so loud, my mom would come in and tell us to be quiet. Nathan is very kind-hearted. As you heard everyone say, Nathan was very caring and sometimes obedient. I don't know if he was nice or, and obedient with all of you, but to me, he was like my little brother. He made the word cousin not exist to me, but he was just my little brother that I never had. I never really thought that I'd actually come up here. Never thought once in my life that I'd see one of my little cousins. The day that he came to New Zealand to go to the hospital, I really wish I stayed behind so I could see you one last time. But instead I just went home. But that's all right, because I know that God's with me. God's with every single one of us. And he's making sure that we stay strong. Because the Bible verse, Isaiah 57, verse 1, says, good people pass away. The godly often die before their time, but no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. Nathan, I love you so much. Not even words could explain how much I care and love you. Fly, hi, Nathan. Say hi to Papa for me. Manuia lo malanga. Ia, whātalo whātu I lau sunga taitai, lau sunga māliko, e meise o lau au waa malu a inga wo mai māsani o potu mai le ne yaso. Whāwtaitele lo o tō alofa maleanga le ia taitum tau nese, o tō a wasa mai ei maila mawasa e fia, e meise o I la tō I New Zealand nei, e whaali lo o tō anganga whaamawhanwhana I nei taimi o mawhatianga. Whamalo foi mwhawtai a inga, ma wo taptapu ai mai Samoa, ma tunu ma mau. Ia, o pikor ngei, e mawai anti okeo, o le ali ile o Nathan, ia la atau Nathan, o non mato ingoa le wala awai ia Misiafa Nathan. So, o ie mawai ona anti e oke, ia o lesi o pito le orontina, ia o anti e whaapere lava ia Nathan. O awa tu fine lai titi pito sili lavon au le lei o taito. O le anti pito sili foi le ana au le lei o Nathan. Ai pito sili foi. Ona oke ia mātou whanau. E lei o lo wingoa o whaftai lene. Ua whaaswafaina nei au I sawe atama. I le mātou a inga I Matautu. Yeah. And all the way from Kuwait to the park. E lei tele se mamawtanga ma Nathan I lona teenage years. O no taimi I o te asi atutu ai Samoa. Ai lawa tama whichi e nane Nathan. Ai sa tele ni nai taimi na maua ai le mamawtanga o lai titim tuptupu ai tono Samoa. Growing up, Nathan got a wicked sense of humor. As you can all see on the many videos that's been shared online. Ia, oana siva maalie, Bese Malie, and such a bubbly child, you know, a happy childhood life. Yeah, you wonder where he got that from? From his nana Lua Falealo's side, all the way from Lepa. Yeah, ainga sa sodiola. La non mato ainga sa lene. Yeah, more religious tangata. Yeah, pikola le mago, fire scafale, and that's where exactly. Lesa wele winga le Nathan na uto mo ma winga idungo video. In social media. When Nathan returned from Fiji, what do you come to Fiji for? I did miss that little Nathan who was very public. O Nathan lewa foi mai Fiji were more laid back, more quiet.
Perhaps o swinga yo tamaiti bad teenagers, because I can see this with my own kids. Anyway, as mentioned, o haole anti pito sili la vong okio le li ile o Nathan. E fa pele mai isi ona Auntie Nathan. E tutusa la wala ufato nunga ita meite feola i Samoa. Mama tau whanau. Lea ua feola i atu no mau. E mod tau sila fia. O mātou umalava o siblings o taito. Mailon tinana whanau mai ei. Ua mātou no nofo umai atu no mamau. Se vanasi o mātou sister leo wiki o lo i Samoa. Ia kelela inga o atu tamiti. Fo inga le wan nofo i fafa. Ia waku fia Baron fo inga. Ai le saola ia antitai. Anyway. E tutusa lava lau whatononga i tamaiti e whiola i Samoa. Mama tau whanau leo whiola i atunu mau. O nolo tanau nau, ia mawhaina whiola i atunu mau. Mo atu fo i Samoa, I loa whiola. Feel proud of where they are from. They are Samoans. Masalo e ti ngā lava o na whalonga kuskama o Nathan. I lona le lava, ai join lava malifia fia e whaingo whiau o na cousins. Pea vai mai, o antitai le whai al whatonunga. Le ai lava se vai o ni o na winga fia whaali. Ai a whai alo na Auntie Vicky. Ia ka ke vai mai, ua whawhanga le lei lava Nathan whaperepele. Ai whakamomoenga I anga whangau, wao ia le no foi Samoa. E whai a whiau. Ia, whawhtai tele Nathan, I lo si tai, sta mai tai mi lava sa ta reconnected. I did mention to your nana, Lua Falealo, you have gone softer since you became a Fijian. Mana ia e whai I lo tama e te alu watu. Sorry, bear with me for a second. E te alu watu e te rua nofo I le pā. Se kau rebuild te lo Samoan o no walevana e o lai Fiji. Se e alu e learn le whaingo whi au wha Samoa. Pe o le whai popo, whai maumanga. E vai oi. Sa husu lava si o nana I te alu watu. O lana moli mau. O oi o le alo kone sula. E te tauna reis o e pe o whanau lau whai pine Samoa. I was going to persuade your dad. E te alu atu e te nofo I le pā. E penga, e pangala wale nei wa e sola. Sa o mawhau lava ma siri Nathan. O le asenga luena na tui na mai e le atua e te sau e whaatino I le nei tausanga. Nei sfulua o tausanga. I can only share how special you are to us, Nathan. And this is one of the many reasons, the many quests na awina mai ai o e le atua e le nei laulangi. Ina ia e whaatino ina. Nathan, you are a very special boy to us. You mend broken bonds, you build bridges, you are our sweet, sweet boy. Yeah. Malia ulua taitum tau nese lela ufam kalanga lua love story. E whanau mai Nathan, o like your friend, my boyfriend o na mātua. Nā na whaalongo mai lava o Nathan mai o taito mai saina. Taito mai saina, matuangani. Ua whanau lo nā tari. O inana free 68 ta milo to ina fully pursue le tina o Nathan. Ono lona nau si o nā tari. O le minu te lava fo ina mai ina yo mātua ya Nathan. Especially our dad. Ya, pe ona tau whafonga. Ya o mātoula le pito lea le lua blow in one go. E vi ia le ali o lo mātou maua pen mālosi le vanwa tūn malanga si o mātou ta mā. Ya, le ua folo atu e mele ali le o Nathan. Ia, o le minu te lava na vaai ina yo mātua ya Nathan. Especially our dad. O inana suia a toa I lava le plot o love story at o lua lea. Tasi lava to ina, le tala to ina man lo matua ya taito. Na o tau nese, na te latali e ina. E le ai lava se stene, wa la lo lofa I sio la ua grandson Nathan. See how special you are, Nathan. Vi ia le atua ona o oi. My goodness. O le tā last conversation, or before you mo siblings, o toi fo ina wa mali o si o tama. Ai na o ulawa sa Samoa sa ono fo tfata si o tina.
That's why na whawhitai lea tua o maua e teimi o te mafuta ia Nathan, ele iala. The last conversation, and whatsoever I see you was the more. Where vinga no fia I McDonald. Kelen mau mun mau fe me o eke ai kele. Yeah, maybe that's why. As I say for my. So I lied to you. E tau mai le mio le te fia ai. You said, Auntie Tai, can I have a blueberry Fanta? Ice cream? You couldn't make up your mind in a burger or nugget because you were in so much pain. I tried if I no to keep you awake. E musu lavalo nana, lua falealo. E mana o faisa moe o na walo fatu yo tinga sa rua fiangai. Sa o sau lava tu ule tau o lau McDonald, just so that you know I did not lie. I gave it to your dad. Yeah. Anga o wi loalele, you will la laulo pepelo, which you did, and I am so sorry, my sweet boy. I came back the very next day. I came back the very next day, all the way from Lepa. I also saw induced oe mo the medivac process. Sa o vita lava ilo Auntie Vicky. O nei mana o a Vicky na o ia no fotono o potu. E sau fai mai. E fa sa uma mato e fo mai no ton. E na o ia lava e fa tanga. E sa o fia luatu lava tino fonofo yo tafa. Ma fai ka kala. So I prayed silently with everyone else outside of the ICU ile aso atoa. Ana male o atu masiap tamo SJ. Ele aia masisio antis. O te tuina ia i se avanua no fonofo e potu e out uma. E in ia antitai. Mai uepe ana toe mawhai o na ki tua le taimi. E fiu lava o mātua. E meise ro tinai e fia manao e whaakele ro piko sata puala. I would have pushed to make you stay with us in the bar so we can bond, create more memories. Makao ia pia aiska McDonald. Nathan, olo alolo fatele my yo sisters my Australia. I am so sorry I couldn't bring Tehila, who was your babysitter growing up to your toddler years. Ona, o lea sata mawhaide pase se olo Auntie Vicky e fia sau e whātou ai foi. I promise I will bring them one day to visit you. They have sent their little farewell notes for you. I will read them out. Ia on sa I mailanga I mau lava ia. Me olo mai lofa ango si ata whanau. Ia Nathan, this is from Tehila. O a ua Tehila sai tu mua. Wana se whamtalanga pupu e tu saai. Ma le mama whatanga ma Nathan. I le mama whatanga ma Nathan. O nga ia ska mai kiki. Mua nga o aila ufasi ka mai kiki. Ma a maka aila u te ikea. E ma whana lavan mawhitanga leanga o stanga te winga e se lava. Whai ole ai ui mea ai, ka ngivale, ai ese fo le mata ata. O lea o te whaapea ne ai, lea li ie, ma tau te whaaftaia lau o fio o no Nathan. Ia manuia tele lau malanga Nathan, amu ia oe wa e mapu atu i ti ngā o lo whaangana o te ila. Ia o siniva, tia Nathan, ia manuia lau malanga i lunga, you're always in our hearts and you will be missed. Serena, Manuia la malanga Nathan, I only got to have a small amount of time to know you, but they were the best. Love you, little cuz, and say hi to Papa from me. Yeah, Afionga, dear Nathan, I missed all our funny duo in Samoa. Spending time with you was the blast. You were one of my amazing cousins. I missed you when we left Samoa. I hope you and Grandpa are enjoying up there. Love always from Mafionga. And last but not the least, your favorite cousin Tupu. She said, Nathan, remember how I was always mad and took my anger on you? Well, I deeply apologize. I will always remember the good times we had playing cards and on a fighting 24/7. We all made a promise to come back and visit Papa and Nana in the future. Now, it seems like we will do the promise with you in our hearts. See you in another lifetime, Afa. Love from Tupu. I will make sure to visit you when I'm in New Zealand. Ia, malo whaanga ia mai sio Uncle Yeti Mahana, wale mawhai ono mai.
Lo fai mai ai. Nathan, o oe ma pepe mua. O oe foina o ene ma fai pepe masio toa lua. Alo fatele atu, manuia lau whainga malanga. Ia, nesem taito, ia lua loto tele mwhaftai lea tuenga ruenga na ia tuina maia Nathan e whaatino i tono sio tātou a inga. Ia lua toa anga e tatalo wha maoni, ma le whaatau a nau i lea tua wha sinoala. Bolana taita inga sio o lua a inga. E maisio le princesse o Niulina. O la utu a lalo, now that koe o Niulina le toi, ia whātutusa umataimi o tamaiti o tātou a inga, whāsino atu fo i le pā, pe aruo o atu i Samoa. O lo say hello mai SJ Niulina, whātani mai fo i lo atu i sini Australia. O le upu atu spaia, a muia e whanonoa, a wai whanawhanawhanaina i lātou. Nathan, ia manuia te le lava lau malanga, e le mawhai o nangalo oe, to that glorious morning, I will see you and Dad again. Fly high with the angels, our sweet boy. Whātaro whātui i tau sungai. Tai whapea i sungai whawhea ngainga. Ai mai se ia a inga lua o mai māsani. Ia o au, o le toa whine o lui. Ia o te roto ai vai, ia. O te reta ua vo ila, ia Nathan, o Misiafa. Ia wau, o le ai ngō. O Nathan i sata puala, ia. O le lato tina, ia wharesoa, ia awa. Ia lato tina i ia haino sinta maa po e. O le mama fitanga ma Nathan, i le la ititi. E oro i taimi e tuatuangi ia inga i o na mātua. Ia na abatu lea Nathan i o, ia tea, e tu uai. O se tamai titi ese ma le te leo le nei leo. O lo whanau, e tino la iti. E amo mai a Nathan i luma, e wa ai tasi se a Nathan sto mai tile lea. E pa e i o lo whanau. I o le mai tai leo te hila. E tu maalosia i ai, le wa ainga. Ia e o mai lo Nathan matou fale. Kangi au we e lau longo uma mako. Nei pasi ia Nathan malona leo. E whaalongo whaape ese retu ai ngā leo. O Nathan foi. E whailo se mātou mea ai. Ia o mātou iai. Ai ale e leni. Oi e manga o ai. E ake are whalai se wahe moa. Ia o ka ika. Ia ele ai ia ele lava saka se leni ika ke su. E ngā se kupe ke are su e mai se moa Nathan whalai. Ia e pe tilo mai se o whanau teo. Pe whapere pere a Nathan. Ia o lo le pō whai mātou talanoanga. Mātou mo moe. Mo le loi o na mātua pe ia ini. Laha mawhau se tamai titi o tu iata ita. Te are se fululua. Te are tas. O ua laiva aipo le ale taime o tu nei mātua. O lo u whapere pere le nei tamai titi. E si I moe mai a Nathan I luna moena. Tu utono le taavale I whamalia tu tuangane a taito pia tau nesi. Ia o maasani fo I hauia siau tama. A o matou o foi. Ia e pe ia e pe le ane fenia ia taita. O Misiafa. Ia me taimina tau nu umai ai I Samoa. Whangalo ina I foi tama. Ale taimina lo tau nu mai ai. Ale taimina whanana. Na haloi foi tama le ainga. Le mātou tama ia o Fele Lene. O Misiafa, e le whaangaloina ia te haupe a o latu fo ewa ai nu. E whaalongo kuloa stoia ina, wa patu me le whaikokoa, patu o Nathan a ai. A Nathan. Ia wa o le sa utare whea Nathan o nolona latu o fale, le so o fale.
A ma le pea le fai to la to fale, ia lai tere tupe o na mahatua. Ia na o le taimi ni fai le fa ala vela vese o matua tama. O nana o fasa o inaile, mori maua tina ia te. E fai umar pisi o tangata I mea ai. Ai sau Nathan fai mai, anti, ele ini o se e vai. A o na matua lai luma, ai le sa wai fai mai a o le ina o se. Ma o loma se o tuana nei, vai le ia, il fale o loa. Wa mai se e vai, o tilo atu se e vai. O kangi vai o Nathan ma se e vai no o mai, e la aiti. Matua e oto e o mai se fulu martasi fa, fule ilo po ai so o yo vai so. Na fia Nathan yon se e vai. Na o le taimi wa mai e fo I tai e fain matou. Ai so fai mai anti wo le ilo po ai wo se e yo se e vai. Ia na su e a wo le ano I me lo fai a wo su e a se e vai manga o ke a su e se e vai. Ia o se o tau songa ia society. Ia ai anti tilo se e vai ia alwa ave ese me ona se e vai ia society. Malia foi society. Ia ai sai sa o lua ma Misiafa. Me popovi. Ia o po le tu o le nele ma ia vai matota mai tia Misiafa. O sa tapuala fo. Mai le taimi na mai ai nei fin. O le uso ia lea na vili me te au. Ai le ai ma se vili mai o lui a meo o le tau fia nei fin fale mai. Na o loana loa wa tau fia ia nei fin fale mai. O na o sawa ia ma o nofo te le toi fia e se mau tafa siau tama. Ia famalia foi le uso lea. Ia o au te le mana o ai se si totonu na o au la te nofo ia tafa Nathan. Good sis. Ia. O fo mai uma. Wala lau mai Nathan pepelo fo mai. Bo o ia matou wala lau mai Nathan matou pepelo. Ia Nathan famalia atu. Ia no siotina. Ele inha tupe. Ai sa mo no tupe se futa la I la lolo moena. Ia le lo pola ai ka aki ia la lolo moena langa eta oto I sa mo. Nathan mai le taimi na e mai ai fale mai sa o no fo te le toi fialo. E se lava. Na I wana au mai o New Zealand. Ia. O lo fa pena na tatalo lava mo oi. Ia au le taimi foi wa e haluai. Wa ta o tu e. Fa halunga ta foi wala sa fa na foi le na ma u matua. Le sa va ia oi. Ia ai ale mea nana I mana oi. E to ia lu lava le aso se o tu fine na. Sau sia oi. Ai o te whawhetai lava Nathan. Wa a vealo maliu. Ma mea o lele mai le waa lele. Ia ai ana e pui mea te au. Ele ai ma se tanga sa moana mao mai. O folo o mai palalangi. A whai ala e ratu na palalangi e se sere mea. Ma se sere atu ai ama si au ansi. O te whawhetai te le lava Nathan mo. Loa lofa o mai e New Zealand. Bai ai longa ke o mai pe a o walulunga ia o oile nei o mai ai o te mole tele whawhetai foi ia anti elita. O le CEO foi le MPE. Lof soani mai ia te a o le whaina i o visa e tinana o loe. E tā ua tele oe ia awa o whatamo ea oe mea. E whai ono lo nau lava ia Nathan. Lo alofa mai lava o usoi sa moa ia pena ma wharitolu. Whapea foi si toanga. Mau tō whawhine I Australia. Mia manu ia lava lo malana Nathan. Ia, maro lava le onu sai. O lo ingoa o. Alala toa le whaoli Lene. O au le uso matua o taito. E to ono mātou. Ia o au e lona lua. E uru matua ia le maitai lea of pai. Lea sio. Lona lua, lona tolu ia taito. O au lai matua I tama. To tolu foi teine. Ia.
e o vatu ma le afeta la lo pa se no sa wai mai Australia. Se longa la si ko e lo pa se. Pato a umala mo limau. O le o mo limau ia Oliver, I winga ole li leo neithe. Fe mai e fiu e tawa na we watu I tua le pa. Ia ai mo sila fia. O mātou mane mau tua whawhine. E teine umala tō whanau. Ai nā au e tama lau whanau e tō whātama, tō tasi teine. Se longa lau te aluma awe lau whanau I Samoa. Whato a whialua tu foi leo neithe. Ioe. Ai o lesi mea lewa ulo nei tatou mafutanga. Lona winga wha pele pele a nei wheni I sa te puala. Ai alua tu lai tuele pā. E leila e fulu ipa. E whaika ngā mea. E lau maa e kai o koka. Ai e ke langonga le leia kuar ko mumo neif. Kei me fulu ai. Pau angan me kusai neif en malonga maa. O le ko mumo ke le lopo o la ue sili akur ko mumo. Ia. O le foi fai mai siti nā le o le tama e fia tele le tau mafu. Ia fai loa tu pele pa I o le tātou au fia. E tama loa na o le matou nu e no ia fia ai. O ngā kongua le mawai winga o le li rea. E alua lua sau whapea ia o sau vot tama alo le pā. O na winga. O fia ai a sunga ia neif. O neifen o taito matau nese to o lua siala whanau tama malteine. Au au e to a lima. O la uru matua, e tupulanga le lei ma Nathan. Whanau ia lo atali I le sfurma lua oktopa, lua afe sfurma lua. Oktopa no vema te sema whanau ia Nathan le sfurma le iwa. E tolu latau sanga ese ai. O tolu masina, e matua ai lo atali. Ia ai laititi ia Nathan. Whanau malai nei au kilani. Whanau Nathan, o lai saina lon tamaa I le ngaluenga. Lono inga tau mai, na tāle au wha iele I whanoia. Ia, whanau leo Nathan. O I sa mua malon tina, ai mātou no nofua o masiau whanau nei masiau tua lua. O le whainga lau le as whanau o lo watali lona tasi tausanga, e ingoia manasi. E whailona as whanau tasi tausanga, ia mawhai mare tonu, e matwhai poi maa ua. Ia leilana o lau vele ngā vāu la lota ngā whai la ingang tali ai ia. Ai whatoa ai muli whai. Ia, o whailan mā whai poiponga I le aso tonu e whanau e lo watali I o manasi. O le whamoe, tausanga e whailonga I lona as whanau le mā anniversary. Peitai, o le aso fululua o topan whanau ai, vai taimi tonu ana lota maiti. Ua vili maile ti nā tau nisi. Malia le whau. E mawhaina tolo atu I tua le as whanau se I umaga whaile pepa a Misiafa. Mana olonti nao susana e nofo. Se umalo tamaiti. Ia, e ui an whainga tā. Mantua e lua mea ia o le mawhai poiponga ma le as whanau. Ia e na whaia. Wa le whaia la le aso sfurma le lua. Awa whaila aso sfurma le iwa o le aso toa na I so ai. Le alau alu le li leo neifi. Awa le whailonga whatasia le ma anniversary. Ma le as whanau. Awa le wa aso sfuru iwa le anniversary. Ai aso sfuru lua le as whanau o lo watali. Le wa alu. Ia e whaasapsapa ia whapean mātou a inga ma le whailonga mātou aso whape nei. E le ma whaila o na ngalo ia te au. Le anga na o nefena na malanga mai Samoa. Le as whanau si o watali. Sa mātou I Samoa I le maliu o le matama. Sa whea lua ia ma whitamo ea I ai. Ma losi. Sa whea I maisi tamaiti. Whai whea au. Ia, sa vea fwoi o ia matangata e tua I ai pe a fia mose ata. E no mātou fwoi I Australia. Ia, ua maore tala ua ta oto le whare mai. Leisi aso wa loatu le whaasala lau ngā taitu. Mana o mia se ni toto, se tulou. Ia wa uloa, wa matau na tinga ina le mai. Sa au tatalo alamo nei fen malona mai. Tua loatu leisi whaasala lau ngā, mana o mia fwoi seisi tui ngā toto. Ia wa umal talo welta I tasi le aso. Awa tai lua, whaasolo atu le tai toru. Wa matan saul popole. Awa le nei lava tamai titi e se fo I ona winga. Mau teno nofo mai Australia. Ia. Wa olai na
Mātou mata mai le ta otu atu o nei whene i le whale mai. E whelava sai solo ia me o whanga au se tu loula ma le aivi. Ai peo na uta ua le taimi ua tea. O taito, e lua ona tina. Ona sa, o le valu tau sanga o taito whatoa whanau. Na malanga ilma tina malanga mei ei nei. Ilana kos, le ofiso a onga. Valu maasina o le pepe. E le mawhai ona a mai taito, e le mawhai na a mai le pepe. Ai whatoa ato o toru mātou. Ia, ona malanga mai lor matina, o se matama, sa la vea le lau maalosi, e a fialo na ao tamutau, ai na olona anga vali. Sa whainga tāfo ia te ia wana o toru mātou to ala iti, ia male pepe. Ia o leo malanga mai matina ai nei, e whaile wha moe moe lo fiso ao, tau sanga ato e sau ai. Ona fisi tai solo leo le mai o taito, wa mai manatu, tamaititi. O ese le vainga, sa ufa peala va uia ai longa a ola, ia le li leo taito. Matua i pae, e na o se tu lou lava na o iwi lava lona tino. E tau i ai vi, e tau se ai vi e whale mai. A te ai tua, pe tasi le aso toi ave le whale mai. Le whainga tā le mea sa o iei taito. Ina ua vai mai le ta oto atolo nā tali. Toi fo i alo ma fau tua. A toi whamanatu uma mai ai atea. Ia lo uso lea. Ma le taimi na mai ai. Ua vai mai fo i ona mawhatianga i le ta oto si o nā tali i malona mai. Tālo whai. Tālo whai a taito. Nā o le nofo matangi mai o. Ia, ma vaai mai le tūlanga wai ai. O lo wata li e ngoia manase. O le uinga o lo na ingoa. E ngalo ai tina, na whai ngoa tatu tina lea taito. Ngalo ai tina. O le uinga o le ingoa Nathan. Blessing from God. A alu la ta amiru sanga, le wa alu lo wata li. Alu sa unga le neiola. Le o la ia, nase. E ngalo ai o tatu tinga. O oe o au, o tātou a inga le. Wha umatu ai la mori mau. Ia, se uso atu matou pe se wha umai matou mori mau. Ia nao mai foi leo le isi tina o taitoma, mai isi foi ona siblings. E wha au atu matou mori mau. Whaftai lau.
Ia manuia la malanga Nathan. Ya, onole samsing on time. Sasa no vai tai toma tamese. 10 minute le pa, 10 minute utuali. Ale wa ave uma le pa le time. Ya ai le lava isa matu time. Ya ola fa top top atu. Le antan family ngali o le celebration. Can I ask all the kids this you're going to do your item? So man moli mawartina ya silau ni fa umalo matatu pese. Danga wa vavel tatu time. Line up there. Vave mai luma fa moli. Ya o tapenanga ia a cousin so Misiafa ia mai utuali. Moli atu ai o lato walofanga ia i le lato tuangani ia po le uso foi. Sauni. Sai Sauni. That's
Thank you, kids. Yeah, you can take your seat. Yeah, ole whawhiwhianga muli na moli mau whapitoa mai lava ia taunese. Ai ole pese ale whiwhia ai ia Misiafa. Ia ilona tuputupu ai. Ia lela sa taumwhai atu iai. O la soa toi moli mau ale tinao taito. Ia mai utuali. Ia ole tua whine matua voi lea. Ole lona lua lea. Ole tua whine lai lona lua o whateia. Ia ole tua whine matua nai o matua po le uso foi i le tō tele. Ia anti mantua ia maliu le toa matu le pā. Na mai na vave ave o i lalo ono le umi ala mori mako. Ia o te iloa. Ia la tau mwhai atu sia matu tina. Ia la mawhtanga fo Misiafa. Tuar tama o nung fayon tatso o de maine ni tura o le astronomia. E wiraway na de o se aso pia le ne yaso. Ya awi de na mona lava le mafana le loto male nganga ile. Fianga o petu senga fana. Fayayo na mawole lo tutele ele tina ne pa lo watu. Mon mauli ne yaso. Ya oa. Eu fui tano foi esse setalai. E não tangata. Ole tama le awa. Muta otone. Ola tama. Lo tausia mai. Ta onga. Manuia lo na tamu fai. Mo ya o tele fana wina ya Luis ile langi nei. Ese tangata no fana wina. Ai ese tangata tausia. Ya, o mea lea e whengata e te ono, i le taimiri nei o whare o ua. O aere wala awa lea tua i rona tari i matua. So matua whengata alawa e te au. Tā whai mai whautuanga al mato whala i te au. Awa te tangi, anu whai e ata o whio roi matau. E te roi matau fia. E te roi matau whanoa. E o nei nā taimi. A whai no whanoa noa i na ua. Tu ua na maalo e rea tari i anetin. Ia ura ngona fia i pai mai u loto malo uanganga. O na o mori mau mo whawhianga ri nei aso wa mai ene mawhanwhana i a tau. Ai ora o tu mau pe i a tau le ti ngā o uroto o na o le mea o iai. Ia ai tātou tere pule. O tātou le oranga nei le pule sea. Tātou te ora le rarangi le nei ma whai tātou sartonga. Ai ai tangata o pule ia tātou. Awhai mai a kua ungaro taimi. Ia ona e arwhide muna manea. Pēra ona. Nei rātari nei rei taitailo na o langa. Le tātou fururu ona tau sanga. A fuara ia. O aura wa fitus fulvaro tau sanga nei. Te fitus fuluiva tau sang fo. A le futu atu fulurua tau sanga tama nei. A le ua mua anu le ni nei a tau. Ia le anu whatari mai. A tonu e te fuwhanga tangata e te fuwhanga le tua. O le tama nei. E ranga le tere tomato mawhitanga wa tere i na oi whafumo no matua. Na umite taimi oi whafu. A o mai. Ia e o mai ai o atua i o e o mai ai i tata puara i le a ingo o rona tina.
Ia, una watu ai de o ia te au. Ia, e whapena fo i rai tu ai, i le pai, ia ka sarina. O le mea rana tupu. E le whengo whiero tari a ino le tana na umaua. Wata au no fumarti whieira ua tau nu mai fiti. Ia, e ui whaina tau nu mai, se tau i mai si pua ngā o na ole a minga le. Tato matai siri le tua ngane matua. Ia, ai le e se whairutu. Ai ta o fia o lea ua ua i neisa whanau. Ai peitai. O le mea na tupu. Ia, le ua mulimuli atu ia. Le ua mulimuli atu ai tu au. O lon tama. Ia, e pulele atu ai a tatou. Ina o atu tua i le pā i le sauninga o le mali. A o le pō. A momoi. E se le whare i tata o toi le mariu, e se le whare no uiai. Ai o le telepo, o te te ia o tu le li lea, e watu, whatu o ran mau tupu. Ia, ai whamei ala tu moi o, ia, whatu, ia, while mui nā, maro ti tera no ula vani o, ai re ti tauna e ula vani. Tēne mate moela i te pō. Ai gara ale pō muri la. Nā rotu ai. Te o tango miri whapero na vai. Patu, ran mau tupu la vai. Te meo le tinga. Patu ale tinga no vai mo ta ora vare patu te nofu file mu. Te tau tu ale runga o moe ngau te tau. O te moe ai pa au tango i le pōforo na vai. Na moe i anea. Ia te reirone te mina tō e sei pō e pēnā raki tisio. O lon ta māmaro na tina i ne mai pēnā moe ia au o moe fo ia uia. No ole ina ua mātou fo i mai. Ia, e le eto manatu te mea whapeo le atupu. Ai pētai. Ora o taima whainga ruenga. E te i ua mānawa mai. Tau uuro lima. Tau apa. Patu e aran mautu. Ai whameran tala. Walu neitin. Kako e arwi whea o ngā ua naua ua nofu itua. A patu ora o maningiro i mata. Nura e mera utu. Aure ta mai e na foi le na. Na ave fa mai ona ona vai. A ora e te no dai mano sia. Ia. Na ngata ile ina o fiu to fa mai wala o tani. Ona le fata o ma tu le o tio o tamaro na tama. Ale o to mo le tu ai mai ia. Ai le fa te o se te whapia tatu ngā ina yo e tausiso na mai. Ko le atu me whai e le ai o te iau o whapia to ia. Nā ratu raron ta mā. Me la i ora le la ave New Zealand. Na oro ina ni ti ngā ina tele. Na oro le tau nese mo martama. Ai te ora o tau whai mai. O ora o moro na fine le la o fatoro no vinga tinga ina tele tama. A fa mai le se mau ko le atana. Ia na oro le. Ia ai pe se meno fatte ia una umana mai la tama ulo lima fai vai. Na fai mai ran tama waru ni tin ia tele ro fe me la ia. Ana le tani o tele ro me la waru ia. Ia, o loi mata o whanau noa, lem whaina tā whia. Wa whiu roi te whai mai e te awa, me ana reai anu roi nā tere whai e te a oi. Whiu whai mai tere te whiu tau tala iai. Ia,
Tātua tu runga le tuai, sosoani mai i roto mawhatia o iai. O tā umātu na oti roto ngane, ai toi muli toi malo. Maleari i lea. Ia, ai lea, tato te taria. Lean mea pinangalo le atua ia tato. Tato te reno no pere la luminete. Ia ia le tai me wala awai le atua ia tato. Lui mtau le se. Ia lua roto tele. Ele se roto se se tato una ma umai leo leo. Onete. Ora finangalo le tua. Antonu o iai te. O iai te mea tā ua me te mea o ngā ua. Wawe watu ai o ia a rik tai tairo na o langa. O tā tuluan tau tanga. O rea le titi. Ia. Tatu te tuku pe le tua. O iai rana pule whaitaria. Rāra te me wala awai. Ia tātou te o ma te sia. Ia. Te aua. Wala utara no atu ne ni tu la. Wintau ne se kolo to tele. Vai whale tengi. Awa ne lo whatamana ma ingar tengi na. La ua mua nesi. Patari mai. Ia manuia lama ne. Pa ia man mamano tato ko tutonga ni nefu la. Itai me luma tato tama vai. Ia ine alofu malanga ni leo le atua ia auto. Ia papena kore tangata ni tangala. Ia o se moli mauna le tina ia silau niu ia sa malanga mau mai Samoa ia ono la sosian tama lea ia tawala awa tu tatu ainga le au matua ia mai le fa uma tatu pese la ngo vavel tatu taimi la wa vili mai keita la wa seki mai tatu mo tatu tau maftanga
manuia lau malanga Nathan alo faanga me lo wainga mai utuali ia matufulele fo aftai. Ia ele suafa manma alo Yesu ke risol, le ao le eka le sia. O te ofo ma o fualofa i le mamalu, o le malepa ia wa sasao nei. Sui lau sunga le taitai, whawhenga inga. Fua mai maliko malo au tau. Ia ai meise foi, ia le pau o le malu nei. Ia olo ingoa, o e lita to o ala. O lea peo na tā ua i le moli maua wiki. Wa o manato te a mataina le vaenga whao moli mau le sauninga wha le ainga o le atali ia Misiafa. O nei saumani oe, saumani oe, saumani afa esea. O sina pitanga wha tau wa ai le atali na mato whainga luenga matau nese i le ofisa o tupe. Po le treasury i le tau sanga i luafe ma le walu. O te tau John foi ai longa ua maasani tau ne se ma lui i le a taimi. Ai le si taimi na sao i tau ne se i New Zealand. Wili atula ia o ia wa manuia. Ia wa matou fia wa pe o matou. Ia o te neitila i ti o le treasury e tuli e whaife au le ofisa o tupe. Ona ofisil mai le ia nese. Nese o ai ia le laki kai. Ona wa e sau mamau lawa i New Zealand e wala au atua e mai. A le tate nofo lawa i Samoa mta whainga luenga. Te mila ele ia e mel Facebook al people. Ia e po e atu e tau nese la ata ma lui. O te le maasani ia lui. O whai maile ia nese. O se uso tā la il tamai titilna. Pa mai ia lona tau songa. Whato ia o te naile nese o te iloa e taitusa o tā lai. Ia e whameleo nese o lui o lae whainga luenga i le ambasa a Samoa i Saina. O na laena o e whaatu le ofisa o le ambasa a Samoa i Saina. Ia o na whamelea nese e latu Samoa matou whainga luenga, i e leifo i se mea popole ai. O na lanto tele matou e whaamawhanwhana ia nese. Ia ua ola mai loa Misiafa lua fesful lua. Ia teimi o te iloa e tau mau ai nese le mai ono le wā mamau. Ia e latu la nese whamtala tia. O whapea. Ai longa iloa e nese o au ele se a inga le sau fa soa mai e ona mafatianga. Ia na o fai ale ia nese pupula i makal kama. Pupula iai. Ia wa le ma ke pula aku. Ma kua kofi lua le ulu i fo linga o Misiafa. Ma lui. Ia fo ia tuloa lui. Ma lo nese lon sai. Ma lo lava lon sai. Wa e manu ma lo lava i lon sai. Fai lo fa poi ponga. A mata mai ai nā le matou mafutanga ma nese ma lui. Wa le ngata la wa avea nese ma stasi o matou uso. Wa feso o ta i lava matou a inga. A tupu foi se mea ia matou i mua taa. Ia o lea wa wha loa atulo i ngoa o te savali mai whangamalo ma mua taa. A tupu la se mea i matou a inga i whangamalo ma mua taa. E o tua nese ma lui. Ia wa fetau sia ia whapea wa vea ila nese ma so uso la ititi wa te matua ile ungali ilea. Ai o te falling ala ititi ala ua. Mele maua le vave le kai soifua. A vea lo leo nese ma uso la ititi a vea ia taito ma ulu matua. Na wa a le malie nese ia nga whaapa kule le mako group chat. E ai lava le mako group chat i kongo le WhatsApp. E tau le e whaingoa le kui le mea tau sambi le hi ale o kui fiti.
o ngā o la o major supplier lava le e wako e kui, e kausi e whonkele i mālua. So o sesi lava la o matou o fisa e alu i fiti, e te tau lava on whaiswha tau a Misiafa Maniulina, ai a fo'i mai, e tau lava on fo'i mai man container se rua pe tolu tui. So le whainga la na o matou mafutanga, ia tele ala o teimi, e whaasoa to a nese, ia ele ita ia lui ele tusa o la mafau ia o whaia nese. E on sa ia ngā lui e pisi, o ke malama le ngā lui ngā lui, o ngā o lea o le vai fafo o atu nu e lua, le tausi e taito. Ia o te whaifo ia nese, se nese o tātou a ia o tamaita ia o pahe maa uli, e ke kango i whaafile mu taito. Ai aua foile a vea lo ngau. Ia e ke sopo ai le lua wā ma taito. E le mo o miasko o lua e whai e koe ngā whaukuanga wā pēa. E whaalongolongo la wai whai au. Ia mamatai o nu. Ia maua mai lole mea whapea ngā. Ia whai ala ia o le mato mawhitanga le so taime ala atu ai ia nese ma taito. Ma Misiafa Maniulina i Samoa, e le misi lavana na atu le mato o fisa. O ngai o te mautino ai te tauna o wa aila o whanau lea. E mo i fo i o so tanga wha te konolosi. Ai e se lava le papa, pe a whiloa. E i fo i taimi o te apapa e mai lava a te ito manese. O na e pisi, e tausi le ofisa. E fo i taimi te whaalong mai, e tu ta maiti usapi. Ai whai o la ti ute. Ia e mo i lava la Misiafa, e sila tulo popole ya Niulina. Ia o ngā aiwa divert umalmako attention ya Niulina. Ia ai Misiafa. So o Misiafa, ele stangata tautala. E sele fia ai melele o Misiafa. So Misiafa makes sure to visit our office. O ngā mākou o le mato office i Samoa. E ku kongu lawa i ku al whale inga leo le DMC Plaza. E le whai ai nino ngā tupe office al malo. Whamon mole a tō atu i te ua mau atu sisin mato office le ini ngā luenga fsoswani whapena. Ai sa vali lai lunga mato office e te maa ona lawa i le manongi o le whalai mo al DMC. O le mea langa lea lenga fia loaku Misiafa. E fia ai. E mai mauti noa lawa Misiafa Maniulina. E o ese mal mato ofisa. O tu i estupe e fasi, e kau fasi e luima nese ka maiki onga o le mako walo lofa. E a fuinga wha apea le mako walo lofa. Onga wa mako kalikongu fo i lea lofa o taito matau nese ia mako. Ia, ai mai se lava o nao mato na o se uso ma se o tuangani. Awa maliliu fo i mato matua. O la sumuli lava na o vai a Misiafa le losi lava. O le mato o nga i toi sauninga o tamai a whaateia. I le pā o malo oso, malonto o lua, na mato o ma sauninga. Ie oso fia mai a Misiafa wa Niulina ia e tala li soloa ia e le iloa mai. Ia Misiafa na luatu lava musu aku ia kia. Thank you so much, Auntie, for making time to come. I know you're very busy with your work. La no fai atu e Misiafa. Whawhetai fo i Misiafa wa usau le maliu o lo grandfather. O ilo hai le mamau te leo le pā. Ia, o le wha mau ilonga na o le aso mulmuli lava na o tal no hai se au tama. Ina ua o la sa message aku nese i ama umala o sista ua e le po o le vai o Misiafa o so ilo na fiva. O lo uso e whainga luenga le mtanga luenga so i fua malolo ina. Na message mai lava lo uso ia nese. Nese ave le tama whan mai. Ia, whamai nese nao ila no man. E o la so ma fua, ma whai ei, a mai le tama whan mai se wa ai. Ia ave, whamai leo nese, le la o i tua, whai le tui, tau sa vali i whale olo. Ai o la so lua, whamai nese o oval fiva. Ia, toi whatu whale ola uso, a mai le tama whan mai. Ia o tele i ano tele la ia i ona o lo uso le whal mai whapea. Ia whai e ianga luenga o le la talata i. Au le so lulu. Ele i umi lava mai nese la ilalo le pediatric ward ia Misiafa.
Ai whamea wa ave ilunga lai siu. O inala, na amata iloana o mawhawhau atatau, na mato minoi uma. Awai, ave lo tangata lai siu, o na winga o tinga ina. O aluatu ala la solulu. Ia, na ole vaai mai lava Misiafa ia, hai anti. Ia, o hai akulu alia lawa ia steine o viki. Ia malo uso. A mata mai lava ina la solulu. Na mato vai lava la e mai. Ai sa mato ave lava le respecti fo mai e fatino ia tonga fitinga. Te loa ta e au fo i antou whaafonga lea i se moli maua nese. I le vai aso nei, vai aso atoa nan ta pena mai e Misiafa. Ai o la stofi i le awa uli. O le afiafi o maanawa o walu fale. E tangi lau telefoni e vili atu nese. Al taimi foi na a vili atu nese. O tata vale ala o fatu pe e isi meo le ala atupu. E pe o maa ua mala o so e mua mua whaau oku ia ia nese se development o Misiafa. Nga o nga kangi lava o nese ilunga kelfongi o whapea a woi wa kupu whaale e kongu la stofi. O wha koe la nese ka perke fongi le la maa aku lo le la isiu o le kala mua mua lava nese nga whamea. Whamele fo maa ye ave Misiafa i New Zealand. O inana o wha atoea nese ea o longa winga o wheo treatment a kako o ICU. Ia o whai ale ia nese wale lei. A mata mai lava le pola stofil na ma wheo wa i solo malui. Sue sa ili se avanoe mai Misiafa. Ho whai alui. O palmia. Ho ina lava tato o sulfanga. O taha o foi. O tangata whainga luenga malo. A tono se avanoe nei. Visosuani mai malo. I se tata o tua whata waa. Ia, o malpalmia wa matana wha solo i minsta ka penita. Ho whai alui. Wha maangalo mai au ele atua lau tama whaila vai se ngaluenga e awel tamititi lea. Tae au las whareili. Ele taanga le iwa wa kūru ia taito ilu mala ofisa minsta o tupe. Hawa o nei wa usu le ofisa o kau mawhai solo se mea mai ai. A ola o moli mau il nava yaso. So se feito to ala mana mato tam fai tu itu mo Misiafa na tatala mai. So se ava no ala mana mato tam fai ai. Na tatala mai. Fai unga kapeneta au mai. Le ana mai e lo Misiafa la stona. Ina wata uni Misiafa manese o mai il ICU. Awa fai le male mafa le lau e malui. Wana al tutu o viki ma nese mala uso matua. Awa mafe kahangi sia pewa o langonga. O featu le alui. Alue ave tama. O manese ale la mafa atali atu i Samoa. O mailo lastona ina amata maila ina watu famtalanga. Ia, ua malo ala ngasi o Misiafa. Ale afiafi lava la santo e vili atu ainese. Litsa. Fato fama ilusi au tama. Ia o tama le tu telefoni la uso fato fama. Ia, au e mo e tinga e na mawhana lava la o loto. O na o mea umasama o mieta o na whai, na mata o whaia. Ia, wa alun malanga Misiafa. Ia, awa mata o pisi lo e tapena ma il whainga malanga. Wa suia i foi lo ofisa, ma se ofisa whai visa. Ale a inga o ola no misa. Ma lene. Ia, Misiafa. O la vale ai komsina ni usila i Samoa. O whainga luenga wala vale asuma lo le insekte. Ele whainga le visa o liva malona ai. Hole mea lea. O te langona la vala o mawhanwhana. Ia o na ua avea oe ma au wala. Ua matou so tai ei mau a inga. Ua matou feto tai e peo ni toto mani a ano. E le ngata i sata puala.
o utuali o le pā. O le pā wa lewa na ia mato so tanga i le sunga le te fono i atu ni moso msusana. A wa toi wha amalusia atu le mato so tanga i a taito. Ia nei umina wasi wha matalanga. Ai Misiafa lo alofa mai lava ia le mato fale ia oi. Ia lo alofa mai tili moa. Ia o mulianga tawete tūsani ma e lena. O alofa mai fo ia o lua taito manese ma le pele ia niulina. O se anganga le whaafitai. Whaafitai le atua ona le nei whaamanuianga. Le engata le whaamanuia ia taito manese. Ma o lato a inga. Ai na ala mai e fo imanuia o le atua mo mātou. Wa mawhanawhana mātou mawhitanga. Ma wa le to e tau e sea fo ia i a inga o ne se ma. Ma taito. O lea fo i lawa o man whaila o tala Misiafa. Ia se uma leo to e sauninga tae au. Ia ona adopt fa lele wa o e papa sui sui ki. Ia mama te. Awa wau ia Samoa o lai ia Kaisarina. Ia masilau niu. O le whawhitai lona lua o taito manese. Whawhitai te le taito manese. I le lua tūla wha i mea lua whanau. E whaasoa tu ieiso walofa. O nana o le tasi fo i le mātou tama i le mātou ainga. Ia le walua ia vau iwa si mātou tei. A o le lua le Misiafa maniulina. Ia pei fo ia mātou whanau. Wa le tusi e sea fo i Misiafa maniulina. Isi o mātou ainga i mota ama whangamalo. Ia ale whaafitai mulimuli o Misiafa. Ia iau lau fonga fia fia e tali mai ai. So es taimi lava tatu whilo ai ai. Ia le ngata i Samoa. Ia awai atu fo i fiti fontanga. E whaavanoa lava se aso. I le pisi o ngā luenga i fiti ma fontanga. O te aluato i tate maafuta. Pe o le avanoa le nā. Wa mawhau hei lava e tili tili au mai ai. E awai au to e sauninga le atali. Ia mawhesoso ani foi. E tō atu se tau au i le avenga ma mawhalo a mo ina ina iau mātua. Ai manuia tele lau malanga Misiafa. Ia e alofa atu foi ina iau mātua o bo atu. Whaatalitali mai ai. Po se a se finangalo le atua mo i mātou. Mo mātou fo i aso. E whau ina la au mole mau. I se pese. Lau tau mawhai au te pese. Langa leo te whaalongo, whaale leite le leo au antis. E le langi e lo utama o iai a valawi na lulo e le langi e lo utama o iai e no fofa atasi ai Alleluia ile nu paia Alleluia Alleluia ile nu paia avalauina luloa e no fofa tasi ai Alleluia ile nu paia Alleluia Alleluia ile nu paia avalauina
Whaatai te le molo noa lau whionga te tai. Mal malolo au wa. Manuia malanga san. Ia, o te o polofa ma whatalofa atu le pa ia malima malu sauninga le sua lau sunga le teitai ia e mese foi le sengo whawhengainga mo tō whatua ia e tainane le pa ia lasi ia o mwhai ono tātou o whanga poto le nei fiafi ia se i moli mawina le aso fia o le atari. O au o mautia o le teiso o toi pai li tui pau. O le tumaitai leo taunise, ia e whai mau tō whini. O le lātama, e whai ma mātama, ma si o tō lua ia riama o le teiso o toi pai li. O le tele o taimi e malanga mai e ia tau ni sema teito i nei nisila. Ia e te tau lava o na maa o e asi e ma te oe a mai. O na e tau nu mai loa ia uri ile i nei. Na whaile long tina. Tau le whalo angpo teiso e le le e fulide wai whai. E pauale le me mana o sau e o whali. Ka me e fulide wai whai. Ai o si tangata i le lua hafe suwan sa si mai mai fo. Ia e vili mai lunu tina e pau ale me mana o mai e. Whai mai ia Misiafa te sau, te sau e whātau mai sanga McDonald's. Ma mai sanga Spider-Man. E whai ingoa nei ma o Spider-Man. Lele te mori mau e le fiafi nei. O te manu le fiafi nei o na ua vela le whala. Manu fo le tatu taimi. E te nane le tala pa ia lea. E na paua i o vaenga o te fia tā ua. So si taimi lava e malanga mai i tau nise ma taito i nei nusila. E le ma whaina ma o ta malape ma te le o iei au mai. O ne ma te whai o le mātama. E le ngate i lea. E whai lava le me mana o i le i lea. Le taimi atoa na nofo ai fiti. Ia ngā lue e ia le whiunga ia taito e mese fo e wharitu. Sa au tala noa lava i mai taile o tau nise. O mai o sau e nei e mai tamu te wha o. E nufo taito i nei fiti wha o ngā lue. Te pauale le vai ngā si o tofi. O le muli te matiti le pā. An matua mamawa o le pā. A le wa arua ia i le pā. Ia e uilia. Ia o le alofa. Le alofa le wa alei na muli. Ki ngā lava na whai atu. Tala e o elun tina le ua malanga ati fo ia susa. Le tala le whai atu nisi. Tauna e alu nofo. Ave tamite wha o ngā whaifa le le lato. Le lato lumana i nusila o nau o tau sitisen. Ia e le mawhai le muli tamite i pā. Ia te le ilo po a vai a taito le a leina muli e. Ia ai ina nei umina o asa whamtalanga. Manu le tatu a fiafi. Mai se fo e tala pa ia le. Moli atu alofaanga ma mai o matou si o matou tina o tau nisi. Wa le si mele a leina onolo tina eno i a tau nisi alo tamato pai to i vau. O le ngole na leina matou na mawhanga matou mawhtanga. Ma mawhetau sia i o lo to fine le mai taile to tasi furo to fine. Ai o tau sia lavan mai taile o lo to fine. Ia malana whanau. Ia taito ma tau nisi. Ia o le ngaluenga Misiafa le ufai o lue e au mai o lue nisi. Ia taunu nofo a one o toi vai ato toi asisi sa mo. O le toi to atasi to ni urina. Lau tala moni ale whate au lua. Sa o fiu te mawhauwhau. Pe o te talia le mele o iei Misiafa. Na whaile aso whanau o lo ne fiu. Tama lo to fine leso sa. Ai nano o tangu atu ale telefoni. O tau atu iei ato Misiafa. Ma le mea o tupu. Ja ia toa le sfana wo wan. Wanu fal mai o kilan. O te fia va aia o lo fia va ai. Na tani. Ia le pa ia mas wa wolunga ne fiafi. Mo le te foi fa ftai le sunga te tai mo le no. Ia manu ia tele lo malanga Misiafa. Alo fa tele mo oi. Ia
Whaftai mo le mau nei aso. Ia e ono le manu lava le tātou taimi. Ua vela foli fala ia e whai foi to tele nei tina matu alo i tono fale nei. Ia ua tauan tātou mapu. Ia whai foi se fasiri ngā malose. Ia e tātou ua umai e tātou mo le mau nei aso. Malo whalo lava. Ja. Jo, der har der utroligt mere. Ja, og det nærmere. Så får det til at du lader lave. Og I, ja, man får ja, og derovre, mig er Morimau, jeg har haft taget i Morimauin, og det så i forlæg til det, ja, bærer under det forfunger, og det ned, ja, så, ja, det der var, når fanger solo lort, der tog funger, ja, og der tog et pæse der tur, eller pæse se furu med manu, eller tog pæse der kalde med tis.
E mari e lau a fio. Opo mātou ngotu. Mātou whaunga o mātou loto. No mātou ari o le mātou pampa. O le nā te tongi ola i mātou. Amen. Le launga le suafa malu o le atua le tamane ano. Ma le nganga sā. Amen. Te upo eiva o le tusafa i tauina. Le wangalia na wha mawina i luka o le mataupu e rosu fulmawhaar. Wha upo e lima o whiriwhiria e whai mamatua. Tātou māwhau whau whātasi ai i le nei tai ao. Nea upo i tauina. Se ale mea tau te sa ili ai. Le ua soifua e e ua oti. Why do you look for the living among the dead? O le manatu au tua ma hou whaunga i whapea. Sa wali whaatasi mane atua i aso o lo tātou ola. Walking with God in the days of our lives. First time I arrived in this country many years ago, probably 40 plus years ago, I came on a rugby tour, a Valley College Rugby Fest 15. That tour, I came here and watched TV, and I saw this very popular TV show at the time, known as The Days of Our Lives. Many of you would remember that. Also, o tātou ola. The slogan of that program is, like sands through the hourglass, so are the days of our lives. Now, this is the picture of that hourglass. Now, what is that hourglass? What does it mean? What does it represent? The hourglass is an instrument for measurement of time. We look up how much sand in the upper part of that hourglass. And it tells us how much time we've had, how much time we've got left. The hourglass is a visual metaphor of measurement of time, time in our lives. It bespeaks the limited duration of human life on this earth and the inevitability of change in our lives and of the world that we live in. The hourglass means our lives is always passing us by. Just like sand in the hourglass, and then time goes fast. Before we know it, the hourglass is empty. Our own time, our own lives have come to pass. We are at the end, as we are here today, this afternoon. That program, though, the days of our lives, was about the normal things that people do every day of their lives. What happens to them? Parents go to work, children go to school. At the end of the day, they all come back home. They have dinner, they talk, they interact with each other. Then they go to bed. Tomorrow is another day. People go to play sports, like young Misiafa. People go to church. They go to weddings of family members. They have family reunions and get-togethers. They go to funerals, like we are here. People laughing when they are happy, people crying when they are sad. The days of our lives. Children grow up, they finish school, they go to college or university.
they find work and make a career, and then they grow up and retire, grow old. And then they enjoy their grandchildren. Then what? Then the hourglass is finally emptied. Just normal things that happens to our lives, people's lives. Fealofa'i Misiafa Nathaniel. Le uru matua o le ri o ainga. A taito matau nese, tu lou. O tau whaafafonga I mori mau o le nei aso. I rona so I fua tuputupu ai. No, rofo I mori mau na au manatula au te re whaia. Maisea, o le atu le mori mau whale anganga se su maila na whaifi au mai fiti. A tae au. E ana tau whaafonga le ai se mori mau whale anganga. Ya, e tau sere sila le por kalamina na watu o le nei aso. Na iai le por kalame ma le timeline no lona so I fua o ina ia onga sa iai. Au o man mori wina le nei aso. O na winga, tau sa afia. O winga fata mai titi. E se ala ua ai ma whaanga senga ina. O mori mauna au mai o le nei aso. Ia. Mātou Fealofa'i. Te mua awa. E o hau e se ate le mea nā lei no sau New Zealand. Ia, ui o lea. Ua tupu le whala me lame mo ua maua le tala I le ala. Pasia le ala. Le atari o le matonu. Ia. Ua whaia o masui o le nu. Ma le kale sia. Ma toi tolo atu hei tuala o malanga. Nga ua maua ia tau le loto whaafitai. Le loto fia. O te no foi se sao. Le anga le matonu le ano uloa. Nga amane le lanto fisosoani. Po la lama le fisosoani whapea foi le kale sia whapea le atunu. Le ana mori mau le ne yaso. Ile alofangia o le atari. Ya. O le matou whairoa inga mua la. O vai atua o mori alofa anga I lunga le Facebook. Pa wala utala na whaiantu. So ta iatu ia taito. Tau nese. So ta mai ma mantu ia eila o telefoni. Ia. Wa o malea sa mua me lua. Ina ua maua. A ia ua maua sa la toa. Ma sa la file mu mai lea tua. Ia. Ona fiso ta I mai lea. A se fiso ta ia na olo I mata. Tai mi fou lea. Mo le alu le malanga le atari. Ia wha matala. Ia tuturu. Tina ia tau nese. Ne ti ngā ma le wha noa e lo loto. E o. Ia isa. O le tamai e se le wha longa tā. A le ana. O ni mauri ne yaso. E se awinga na whai sa moa. E sau fiti. E fo iatu. O le tangata o matua. Wa tere ngese. O le so na so vali. Nā tangata po e no uloa I mori mau temi na mātou Fealofa'i mana mātua. I nā le te leo le tino nea. Ai sa whiri alu. E pai masui o le saunu na. I le tau wanga ne o le swimming. Ma whenā le tangata la po e alu le swimming. Le nangata nā le sui le nā saunu I meo laka pi. He went all the way up to the top. From my jonas, if I yet if I ven I alu na mea. Se vai do la po a ma te malo Misiafa. E le o le tino o le ability. Le te fili le tanganta o le ability. Po la na mo le to ngantino I ele loto. O le upunu na tanto loa. Le mea I ele loto e I ele ala I fai ai. Se do manaia o le moni mau winga o le atadi. Te ngata e tau sa fia. Ke roere tai ana uma. E foi moni mau le muni nei. Mau e no pe tatou te moi ma tau to fa ne. E roere pone re umantala.
e fia vivi i ai le tangata i le atua. Ma whaafetai le rie. Whaafetai le atari i nai au mai. Ya. Ole sinina mea o loa tangata e sere popular. Ai whai e le ngā wia are so popular. Why? That ability, body, soul and spirit. There's a mea te alu whai te ilo whai. Te ilo huna wha tonu le tamama le tina wa moni mauia na o mai ancha. Ao le lotu la sa. Wa mana wha tonu. Aru ai pito ai ruma na ilo whai pese. Ai nofolo i lalo wa nei toi tūrunga. E re tu wale ateri. E longa e tu ore lotu wa tūrunga. Ai anu fo e fia. Ma futa. Ma tō nai le whai whi au. G-VAI. Ate tangata e la ikiti ama tala waua e sere usitai. Only 12 years old. E matua longa o langa. Pea se tangata mo na winga o lai. E au manongi. E su iai se ura. E la e ai do na inga. Pe ua umano na iloa. Iloa le leia Misiafa. O ia o le urumatua. O le hi o ainga. Ei ei o na tiu te whaali o le ainga. He knew he had responsibilities. For example, to look after his sister, his only sister, his best friend, who really miss him right now. All these beautiful gifts and more did he display in his very short life. And I am certain in that young life, he walked with our Lord all the days of his life. Isn't that worth praising God for? Nāma nōli le fōi rei lo manatu e watu ai, pa iau masui. Ia, tātou uma. Ia, po le mātou nuu hoi ma le kalesia o le mwhai no mai. Te whawhetai le ta māma tina o na mātua. Taiteo, ma tau nese. I nea o ina. Ma le whaasino ina o le tama i le ala sa vani ai. Awane e toi se ai. Ja. Ele te iau tatou whai ani tālamba mōni mau i le atari nei. Awa e iai le wha au tama, le toala wha au tama na fofoi na iro na soifu e le tino. Tangata e tere on tina e tere on tama. Tere ena. A pepere lo na soifu a tupu tupu. Wha vai le atua. Ia aole. Ta mama le tinau te re fia whai ani o la mi inga. A e ma fuanga e fia whai atua te tala lea. Wau tō ngaulua. O teito matau nese nā o ngau mai a vere rei loa po i nana mata ele ma futanga. Ia aua. Te tea. Ia maua tangata ia e wha wau lea onga. Usa iri mo o le ani wasa o le universite. Ma vea ma scholarship o le tunu. Ma where le iato o lupe wha lele. Tato watu no. Ata liu mai. Ua maua re poto. Whamanuia le atua i ngā luenga ua whenga iai. Te mai whata o toa e maua le poto. Nei matau lea i ledi. Alleluia. Matau lea le ali. Ai whaeao le man fau i ante oe. Ia. O te roa po ila o i unga o ngana. Ma le mala malama ma le anta mai wa mai le tua. Na me ai tau nese ma accountant e wa ia tupe. Ma ngā lua le ofisa so fiu mano loina. So ai ma le ofisa o tupe le atu nuu. Pa so loa tu le ofisa o loia. Pa pena hoia le tamau. O le antari waru nei.
Ia le tau wha matala ina o lea wa mana wha matala. E nisi o mori mau. Ne wha aea le atua na ame ai e whai maa mpasa i ngā luenga e wao malo. Ia tunu o le lalo langi. Ia, o le ale wingo le name. O whai atu o le manto whairo inga mua mua, whairo inga o loi mata. E wao ngā tau na whamau. Manto toi whairo ai le iste muni muni ane. Wa iai nai aso ua mamai. Wa suira ua ai. Whairo ai le oli oli ma le fia fia. Ai sea. E le ngata walu le ateri ia o mea ia taungo, e le taungo fia. O le ateri ina tongi wha pitoa ale ma lele au mai ai. Po le alo milionea e le o ni mea taungo fia na mea. Wha matala mai wa fiso tai mai wo. Au mea mai na o nga fantasi. Ma whai ngā ruenga ngā rurui fantasi. O nisi sa fas, pa soa iai li tamau ainga o le la malos. O tupe maisi fiso soani o taleni o le mafau fau. Ia lofa na matu iai e le atua. Au le anga leili nana fa soa antu. Na toi fa soa mai teimi fa pea. Le atua e. E le awa le langi le sila sila le atua. E le tunganta se vati. Se vali atasi mane atua. E aso o mao lona ola. Ia, fai matana mai. Mo wa ai le oli oli ma le fia fia. Wa tumo e fo ia u le fia fia. Wa uloa. Ui ai na matui tui. Matata ano. Le sau sau o le au o le whanoa noa. Au li ua le whanoa noa. Li ua le oli oli e lolotoa. Oli oli e pai tumu tumu. Wa lala ngona ua pai atu le tua ia te la ua ma whanu whana. E mai se fo i lau tau nofo te talo pe ana moni mau e lite di neo fiafi. Le te talo ma lango lango ma le fia pai atu. Wha pai atu se upu e whanu whana. After all, that's all we need. When we face such experiences in our lives. You know what? Here we are, and I want to look back at the timeline of the few hours of Misiafa's life. Now, let's have a look at that. Wana mori mau le vai aso mori alena, nei waina. Ina ua whainga tānu ngase o le Samoa. Aso ono a perila, se lopo le so ruru lepea, se toi vai ai. O le kale si e whakasa, e mori aile, anga whainga e lotu, e le tusi whaitau aso. E ale tusi e teitei nai. Au waila le timeline o, nea teri. E se ale maofa o le mea ne tupu ai. I lana Somali. Ma le vai tau na mala au ai le li. Nga vai tau na. Mai tau a popo ngā o le tatou ri whaola. As ono a parila. O le manatu au tu the theme for that week if I pea. O mea na tutupu i le vai aso pa ia. The events of the Holy Week. Any other week, but this is the Holy Week. That is the theme for the week. There is a theme for Sunday, which says, Whaalataina betrayal, Whaalataina o langona, mamomoonga, the dreams and the hopes that were put upon him by his parents, his family, and all of us. We saw in him so much potential. Somehow those potential and our dreams were betrayed by life itself. Ya, e fōringa o le tala le malanga ua savalia i puapua ngā le malanga le antari i le vai aso pa ia. Whapenal savanginga ya Yesu i le vai aso tonu le nā. Au Misiafa.
Misiafa le taimi foi dea. Wa mo tini le la, o ona tinga. Se saili. Po fe mo ai se fo. O luma tu le aso. Le aso se furu ma le lua. Ya. O le aso to na ilea. Wa tau mai ni pai ngā malanga ma le sa iri ngā mātua. We, eri e, o fe mo ai se fo ma se lawe. O le manatu au tu. O le tus fai tau o le aso na luka e lua se furu ma le lua. E fai upo e lima se furu ma se faa. E o le rono se furu ma le lua. O le manatu au tu o le aso le naiva pea. Loto tele. Take heart. How fitting is that for parents and families? Loto tele. Tātou loto tele a. Le ase se le loto tele. Le tala wa umai. Tau whao le mai mo le mangalo. Au le tusi tonu wala nā la i ele whai upu e sifunu le whasu man lua. Le awa. Le whai ngō fie fwoi malanga le li. Tātou whaola. Na wala wai mai lana te talo le atua. Lo te mai. Ai fina ngalo iai a vese. A vese le ne ipu ia te au. A wale whai alo loto. A lo fina ngalo. Take this cup. Take this cup of suffering away from me. It's not my will. But it's yours. Le malanga Yesu e pe whapena le malanga. O te le mawhai ana tātou whātu se malanga se tangata. Anybody. Ma le sau I fua le tātou ri. But somehow, e ese le manei au le whātu sa tusanga. Le malanga, ale atari. Ma le vai tau o puanga. Le vai tau, e osi aile li. Pa ora, ne tau langa. Ma o e maa ma tātou. Ia ole nā. O le aso na se so ai e peo na tau si la fia. Ya. O le aso sa lea se furma ni tonu. O le aso lea. Na mana awa ile tua i le atari. Ina wa afa le ono. Afa le ono i le afiafi o le aso sa. You know what day that was in the Christian calendar? It was Palm Sunday. O le aso le laupama. Le aso e fio aile li, le malanga whatupu, le wala, ai ta wai ai e te nganta o te lato la ei, ma lau le lau, le lau pama, ma lau o sana. O sana. O sana i le alo le tua. E manuia, le e fio mai le suafo le li. O le luka nai, lua sunma le lua, ono sutoru, le ono lima, o iei le manatu au tua e whapea, ma losi, ma tautia, ma le tūlanga ese, revolutionary resilience. Who does that refers to? Anybody. We ana iloa e le li, o laila malama ia e lau iutaia, a o leo a le taimi. This, in the days of his life, was already assorted its spirit, and its work to be done. Wālu atu le li. E sa le na malo se mtautia. O le temi foi de na. O le temi tonu ale na. O lo fi naua Misiafa. On the very same day. Mo lona malos. Lona amanoa. Au e tatou I loa le tala. O le aso le laupama. Na mala awa I le tua. Na alu malanga whātupu o le tua. Au alu malanga whātupu o le atari. I le whale o le tupu. Isn't that beautiful? O ia o le atari o le tupu. Na le ua whio atu le tupu. A mai luka. Na mariu ai watoe tu. Watoe tu o le awa I o le tu tau matau. Na whaali o le tamaa. Au te rola, whaina malanga whata sere pe tasi ale wa alea na oi. Whailu haa iai runga. Sere mata ngō whie. Mori mau, mre malanga lea tali. The days of our lives, look at the days of your own life, our lives, our class.
Do you have much more time? Are you using that time to give love, generosity, to forgive your brother and your sister, to live and walk with our Lord? Ese mana ia le matautia. O le aso whareili. Mai aso alena. O le aso sefulma le malu lena. Good Friday. Ni aso lea na toa maliu ai le li. Ma osi ai le taulanga mo tātou. Peo na wha matala le autu stala. O le mana tu le aso le nawa mai. Wha sa tauloina o ke riso. Christ is Christ crucifixion. Le o se le tua. Le taulanga yala le suafa. Ile soifua ke riso. And behold, that timeline, days of his life, our Savior, 3 days later, on Sunday the 12th, the 20th, was commemorated this year. O le aso na toi tu ai le ri, le manu malo, o le oti ua toi tu, whio iai le tui. Nowhere. Le luka e lusul malwha, le mua le manu. O toi soifua manu malo le ali, e le toi tau wha matala ina le nantala. O le fia foi le nāma le oli ot. Mau tātou te talo ai le malanga le anteri. Ai au ngā. Lau anu le te ria ai au ngā. Mo oe maa mai tātou. O fola le fala. Fua tū lau awa klas mai tilo iai. Po fea o iai lau soifua. Hao le tala le nāmu tātou uma. O le mori maua luka i le aso lea, na toi tu wai le li. Wai mai na ofa fine. Na ofa fine le tae ao e antua, le wawa no le tunga mau. Wai mai le tala luka, ua fe meme ai. Ai te iloa. E ese afa fine ia, na o le tunga mau. Ia mate io. Ese afa fine na o, ia maleko. Ese foi fa fine a luka. You know why? O fafine e luka i le ai, le lope e tofia. O fafine e luka i le ai no lato ingoa. Pa wale meo lo taua, o fafine ia, na o mai mai Yesu, mai Galileia, o leo mai Yerusalema. E mai ia, e osi le tau langa. U lato a ia, na toe usu le tae au. Mo maua le tunga mau awa noa. Na ese mo le tau a ingoa na tina. Lai wha taua e le si au whai bangilia. Ai ale manatu luka awale ni ngoa tu yai lo ngoa tu si yai lo ngoa. Write your name, our names there, because like them we are supposed to walk with him in life and in death. When we do, we will find him in his glory. Ya ole talale na mole ne yaso. E tele ani tātou sa ili. Tele ani sa sere mea tātou te sa ili ai. Ale sa ili. Pe o na wha tonu mai. Ia nen whai mai luka. E watu whawhine. Wai rei se mea. Rei lopu le ale mau atupu. Ai tu tū mai ta ngata e tō rua. E pūno no i lalo na tō ulu. Awa te mū whawhine. Wai loa e ta ngata e tō rua. Lea mai su e ta ngata sātu. Ai to tono le tunga ma ona foi mai le upuna na se ale mea tau te sairi ai le o soifua I e what. Why do you look for the living among the dead? That is our lives too. We go looking for life for the living among the dead. We are looking at the wrong place. Where shall we look? O Yeshua, yeah. Christ, our Savior, is the center of our class and the center of our time. Like sand through the hourglass, so are the days of our lives. Ye le tua poto le toa tasi, le paia le viinga le mamana, nei e whaavavau lapa. Amen. Le tātou toi pese I le tua.
e le vi inga i lima sfurmantas, vi inga tus pese e whakasa. Te tātou whai ure te tālo. Kani ie, anu wha mai, mo sonsoani mai, na mantu tuua, leo leo ina lo mantu ola. Tēnai lau o whio i mantu lonto, mantu whansoa, ma le whaafitai mo le oli oli i lau. I rungo i mantou o poto poto nei, o ainga, o mai masani, o tangi mai ala, o manatua mai le nei wha moe moe. Mai se fo i o mantou ainga o le nei atu no mo le nalo langi. Tu mau mai a, le manuia ma le while mo o lau a fiole atu o le tamaa. Le lofa siri ese o Yesu Keriso, o mantou di whaola, ma le mawhitanga ma lau lau wa fiole a nganga paia. Mai mantou ma, nei e o le whavavau lava. Amen. Male fa alo tele ya fa ya o sui o ainga na lua ya e molia toile fa tai tele ela sungele tai tai er sauninga le ne yaso ya o le fa fi au tausia fa te lofa ma au lua ya ai me se foi ya lo au tau le ne yaso ya sunga ya Reveniona e me se foi pasta tawilili ya mo le ngalwenga ne yaso tai tonu se taimi ya ona fa uma leo tatu tala toso to mutu palpala ona ye le tatu fia le o ta penna le mauta sa moa
ia ona whauma tu ai leo sa mātou whamtalanga. Tātou paia ai ngana lua, wō mai māsani, talo sanga tu maleanganga whaloalo. Ia tātou wanga i umai o le mauta Samoa. Ia e mawhaina paka tā vale tonu, mawhaifo iana paka lo sa ia e sa vale atu o was fasilinga malosi. Ia sa whaloalo fo wa tā pena ai ngana lua. Ia walo tō paia, ia o mwhai ona tātou mafuta nei aso. Ia on wha umaileo tātou whamtalanga blau whaloalo lava, whaftai. Pese pesenga mai ele savili atata mai maua le kitara tino amaniti sama leo malu peni angelu elongo yo utino umfana mai lo tatu faaola o Yesu keriso. Oise a ose isi, oise a ose isi, seri sa o fai mai. Oilenga o ita, oilenga o ita, oilenga o ita, leo fia auai. Oise a ose isi, oise a ose isi, oise a ose isi, seri sa o fai mai. Oilenga o ita, oilenga o ita, oilenga o ita, leo fia auai. Ai ui ule to sanga manganu e ngafai o te whaau lele o le to langa manai ai lewa ai e mo maila o kiwisi masi walanu ese ese o mea lo faua fe pasi ai ua whana mai le pepe. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga, vigia ele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Lo tatu pulu vanga, ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga, vigia ele mesia. Le fatawa au le fale o manu na whanau ai le tupu. Le fina ngalo olo na tama ia whaatau nu. Alona lo fawana au na mai ai lona lo pele. Ia oli lele lo langi uma a toto fai pepe se leo te tele. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga, vigia ele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Ufana le mesia, ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga, vigia ele mesia. Oise au se oise a ose isi, oise a ose isi, seri sa o fai mai. O eta fia vivi, oilenga o ita, leo fia auai. Oise a ose isi, oise a ose isi, oise a ose isi, seri sa o fai mai. Oilenga o ita, leo fia auai.